Gét. Pak. Lôn mat dong péng, ah? Mat dong. Mat na geupeugah lé apak nyan, Ismail, meunyoe peureulée jeuet jih bloe ju. Insya Allah, Pak. Meunyoe peureulée pajoh buet, bloe ju ngon nyan. Jeuet, Pak. Ya kan? Saya akan beri kebutuhan lôn bajée-bajée lôn bloe ngon ata nyan. Akhirnya bapak ingin ngetes saya. Yue jak bak sidroe ureuëng, "Ai kah, kajak bak Teungku Ismail, kah lakée péng 500 ribée bak jih dak. Lakée péng 500 ribée bak jih dak." Peugah lôn yue lakée. Nyak nyoe. Beurangkatlah. Trok keunoe bak lôn, "Teungku, Bapak geuyue lakée péng 500." "Pat péng? Hana péng. Nyoe nyang na bak lôn péng lôn." "Kon yue lakée bak lôn." "Hana, woe lom. Hana lôn yue." "Cit kon nyoe péng nyoe geutitip bak lôn ata lôn. Lôn teupeue péng nyoe geutitip tapi nyoe ata lôn. Nisa lôn yue barang geuh." Wow. Padahai nyoe bapak tukang yue jak. Di ketika bapak tahu bahwa uang yang ada pada saya, bak lôn watée nyan hana lôn jok keu ureuëng nyang geuyue jak cok, beungéh han bapak keunoe. Beungéh han bapak keu lôn. Beungéh, walaupun hana ditegur secara langsung lam até ka na watée nyan. Geulanteue péng tajok hana. Walaupun tidak langsung. Begitulah kita dengan Allah, Bang. Lagée nyoe geutanyoe ngon Tuhan. Walaupun tak langsung Allah marah, tapi sedikit demi sedikit, agak-agak jareueng tanyoe. Tanyoe geujok kekuasaan lé Allah Taala, na geujok harta lé Allah, mampu kita membuat toko bangunan. Besar toko bangunan. Lagée nyan tabuka pintoe beungoh. Allah ilham kepada ureuëng lakée seudeukah, watée nyan jak lakée seudeukah bak keudè. Ikah beungoh nyoe kajak bak toko bangunan nyan, kajak jinoe beuawai biôk nyan ban dibuka. Awak lakée seudeukah watée nyan trok keunan, deukah biôk. Allah keuneuk kalon, dubnan harta nyang Allah titip bak tanyoe. Maukah kita memberikan sedikit sisih harta kita itu kepada pengemis? Makanya abang-abang lôn nyang meukat-meukat, jangan sampai kalian terjebak daripada ujian Allah itu sendiri. Allah nyang yue jak. Ma peue Allah nyang yue jak, Teungku, cit tiep beungoh jih trok keunan. Tiep beungoh geuyue jak. Tiep beungoh geuyue jak. Atai tanyoe meunyoe ureuëng kriet, oh, cit le alasan. Nah, kan? Nah. Bék tulak, jok. Adak hana le meubiôh. Gohlom lagot, Teungku, peue-peue nyang na jok. Bék lakée, keu nyoe keubiasaan, Bang, keubiasaan. Meunan tabuka keudè na gob lakée seudeukah, lakée meu'ah boh, gohlom na peularis. Tanpa kita sadar, itulah pelaris kita. Nyan keuh nyan peularis nyoe geuyue lé Allah Taala jak keuneuk tes. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jok. Cit hana péng lam suet, Teungku, jok labang meusiôn. Tanyoe meukat labang, jok labang siôn. Jok ju labang keureunda, céng laju ajok nyoe nyang na, Pak. Meunyoe keupeue lôn nok, labang keureunda apak teungoh. Labang keureunda. Yo. Asai ka na. Jangan kalian bikin orang yang meminta putus asa pada kalian. Jok, meunyoe na jok. Hana 10, Teungku, jok limong. Hana limong, jok dua. Hana dua, jok siribée. Hana siribée, bék keu 500 that lagée nyan. Meunyoe hana cit tanyoe kiban, Teungku, baru tinggai lakée meu'ah. Malaikat, malaikat, seudeukah biôk, Bang. Lakée meu'ah di ibang sama cit ngon kah. Mai bang gohlom bang jak lom. Lagée nyan. Nyoe ureuëng lakée seudeukah pih salah lakée. Lagée nyan ji. Ji. Bék. Dah. Ketika bak watée lheueh geujok bajée nyoe bunoe, ureuëng inong nyoe bunoe geucok bajée dijual di pasar ketika itu. Kemudian dia memberikan makanan untuk anak-anaknya. Malam nyan, nyoe aneuk muda nyoe sibuk dengan berzikir kepada Allah. Hantom teungeut gobnyan di sepertiga malam, Bang, tapi malam nyan ngon izin Allah beliau tertidur. Bak watée lam teungeut nyan keuh beliau bermimpi ada seorang wanita yang begitu cantik memberikan apel kepadanya. Apel, apel, tu apel, apel. Apel, apel. Kon iPhone, apel. Apel. Pokoknya apel keuh. Apel. Geutanyong lé aneuk muda nyan, sabab meunyoe takalon inong lam lumpoe kon hana desya tanyoe. Walaupun nyang kon mahram tanyoe. Meunyoe trok lam lumpoe desya tanyoe, nyang tatu'oh peugah lé nyan. Kan huköm desya kon huköm zahir. Lam lumpoe kon, enteuk tanyong bak gurée tanyoe, oh lagée nyan. Nyoe na bak nyoe pati. Assalamualaika. Assalamualaikum, wahai hamba Allah. Waalaikumsalam. Nyoe cok boh apel saboh. Geutanyong lé aneuk muda nyoe, "Soe gata?" "Lôn adalah Asyura." Asyura nan ih. Kirai bidadari na cit Asyura nan. Karena itu kebetulan uroe Asyura. "Lôn adalah Asyura yang Allah sediakan yang akan menjadi istrimu ketika engkau sampai ke surga nanti." Nyoe boh apel tacok. Cok boh apel, geumat. Baunya tak pernah beliau cium wangi sewangi ini seumur hidup beliau. Wangi luar biasa. Meunan geucok geublah, iteubiet bajée dari lam boh apel nyan 2 ôn. Ai kan? 2 ôn bajée teubiet dari lam boh apel. Nyoe seubeutôi ceurita lumpoe. Ceurita lumpoe. Nyang hana patéh jeuet woe. Nyoe untuk jih, untuk peunan jih, untuk seumangat tanyoe. Maknanya patéh-patéh nyang bak-bek deh, pokoknya nyan tong. Enteuk na cit gok komen, enteuk ai teungku, ceurita-ceurita lumpoe, pi ceurita hai deungoe bek deungoe. Lagée nyan tong jih. Apa sesat umat, umat toh nyang ka sesat. Nyoe awak nyan na sesat gét mandum ah. Depan tu, depan tu. Ada dalam lumpoe. Ya kan? Adika. Ketika dia buka baju dua lembar, bak watée nyan seolah-olah dia kenakan baju itu. Pap jaga. Bak watée jaga nyoe keu ibu bapak lôn tuan ban bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, bau dalam rumah beliau masih seperti biasa, seperti dalam mimpi tadi, dan baju yang beliau kenakan sudah bertukar sebagaimana baju yang berada dalam mimpi itu sendiri. Beudôh aneuk muda nyoe ibu dengan keadaan gemetar tueng ie seumayang. Beliau solat ketika itu berzikir kepada Allah, memohon kepada Allah, "Ya Allah, kalaulah seandainya," nyoe beda jih bang ya. Nyoe enteuk kan enteuk tapeutimang sigoe enteuk. "Ya Allah, kalau seandai lam lumpoe nyan ata lôn, ya Allah. Kalau memang nyang lôn kalon lam lumpoe nyan beutôi ata lôn, ya Allah. Hari ini, ya Allah, cabut nyawaku, aku ingin bertemu dengannya dan denganmu, ya Allah." Ngon izin Allah, ibu bapak lôn tuan ban bandum, menurut saboh riwayat, pemuda ini meninggal dunia. Ai, teungku, ijih tanyoe teungku, meunyoe gohlom trok ajai, kon hana item maté tanyoe teungku? "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Meunyoe ka trok ajai tanyoe hana bisa didahulukan, hana bisa ditakhirkan. Kalau seandai ditakhirkan, hana bisa. Nyoe lakée beuawai, hana bisa. Nyoe lakée beuteulat, nyan pih han jeuet teungku. Nyoe pakon jeuet teungku? Kon jeuet seubeutôi jih. Geuilhamkan lé Allah yue meudoa bak aneuk muda nyan untuk lakée maté, cit jatah inan maté. Muphom ah? Muphom? Geunyoe, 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 geunyoe lôn boh gambaran geunyoe. Tanyoe gari cit kana tabloe untuk aneuk, cit kana tasom di rumoh. Tapeugah bak aneuk tanyoe, nyang ka woe sikula enteuk ka lakée gari boh. Ka lakée gari bak mak kah. Ha, keu nyan. Aneuk tanyoe woe sikula, "Mak jok gari lôn saboh, mak jok." Cit kana gari. Awai na baru tayue lakée. Awai trok janji baru geuilhamkan Allah meudoa. Lagée balek, balek. Kon karena doa tanyoe maté, tapi peucit karena keuneuk maté maka meudoa. Muphom? Ya Allah, Tuhanku, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah raseuki tanyoe. Kon karena doa nyan mudah raseuki, karena tanyoe keuneuk geupeumudah raseuki, maka tameudoa. Hana muphom? Hana muphom bak bek deh. Lagée nyan tasurah hana muphom. Geunyoe, geunyoe, geunyoe. Kalau ureuëng tuha tanyoe kheun lagée nyoe. Makin le meuteumé péng, makin le habéh. Tapi kon lagée nyan, ujoe balek. Kon makin ka le péng, makin le habéh, karena le habéh, maka le péng. Oh, hana kutu'oh surah lé lagée nyoe tau. Nyoe peue lom bak binéh-binéh kru nyoe. Cubalah, cubalah ayati biu-biu, yo. Itulah dia. Nyan lagée nyan. Nah, ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, nyoe untuk lôn teuba lôn sampaikan malam nyoe, Ibu, kelebihan-kelebihan uroe Asyura mantong biôk untuk amalan tanyoe ukeue 2 buleuen nyoe, meunyoe di 2 uroe teuk nyoe, meunyoe nyang laén cit ka leubeh awak nyoe teupeue ketimbang lôn tuan. Ha, lagée nyan dandang ujeuen, tiep ateueh cit ka ujeuen, oh, pasti. Jadi, ada juga satu riwayat yang lain mengatakan bahwa Dilée ibu bapak lôn tuan ban bandum, di kota Ar-Rai. Ar-Rai nyoe bang berada di Iran Timur. Kota Ar-Rai itu berada di Iran Timur. Tupat Iran Timur? Lewat Peunayong. Mapat tatupat Iran, ya Allah, ya Tuhanku, lôn meukujak cit hantom. Nyoe adik-adik lôn tuan nyang sikula-sikula idéh mungkin mupat awaknyan. Nyang geupeumulia lé Allah, meuteumé idéh u gampông-gampông para nabi idéh jak kuliah. Kamoe jeuet tinggai-tinggai inoe mantong nyang na i kamoe. Jadi, di sana ada seorang kadhi yang luar biasa kayanya. Luar biasa. Kaya. Jadi, di pinggiran kota Ar-Rai nyan, ibu bapak, ada terdapat seorang fakir miskin. Luar biasa, teuma miskin. Gasien. Tapi ureuëng gasien nyoe, ibu bapak, berpedoman dia hanya meminta kepada Allah. Tak mau dia bergantung kepada manusia. Tapi meulakée bak Allah, dan tak pernah dia itu mengadu, mengeluh keadaannya kepada orang lain. Nyoe juga pelajaran bagi tanyoe, bang. Tanyoe meunyoe geujok sempit lé Allah sigoe-goe, hana peue tapeungeuluh bak gob laén. Geujok lé Allah Taala kurang kadang-kadang raseuki tanyoe, hana peue tameungeuluh, bang. Sabab pakon? Meunan tameungeuluh bak ngon hana manfaat. Rot na hana manfaat, Teungku, lheueh takheun ata tanyoe, ikheun ma ata jih, ma mangat asoe tanyoe. Uma brat that susah jinoe péng, meusineuk hana nyoe, wak tunggé utang si Aat ijak u rumoh kiban cara lé bak keudè kupi. Iseuôt lé ngon tanyoe, "Eh, kah na jak tunggé lôn cit ata-ata lôn ka abéh icok lé awak mutang." Ha kan? Hana manfaat. Maka dak jeuet, bang, ya, jangan kita itu bagian daripada orang yang mengeluh apa yang Allah takdirkan kepada kita. Ada beberapa orang, ya, ibu bapak, di dalam kitab, alah, ka tuwoe lôn nan kitab nyan. Bak kon nyan sabe taingat, le peue laén. Oh, ina riwayat nyan. Geunyoe. Ada beberapa golongan manusia yang di mana mereka nyoe meunyoe geukheun, "Kalau seandainya bisa aku nampakkan ahli surga di dunia, sungguh kalian melihat ahli surga itu sendiri." Toh, yang pertama, nyoe nan ka na di ahli surga. Yang pertama, seorang istri yang mau mensedekahkan maharnya kepada suaminya. Nyoe sidroe inong, ibu bapak, nyang tem seudeukah jeulamé keu lakoe, nyoe cit ka na nan lam syeuruga. Tem rasai bak awai lom. Meunyoe kon aneuk Nabi hana. Fatimah, Fatimah nyang tem seudeukah jeulamé. Kon nyan kan Fatimah, ya? Fatimah yang mau menghadiahkan maharnya kepada Saidina Ali. Peue mahar Saidina Ali? Baju perang. Nyang keu nyan nyang geupulang lé Fatimah. Baju perang itu sebagai mahar Fatimah. Beberapa malam setelah pernikahan, geukheun lé Fatimah bak Saidina Ali, "Bang Li." Lo bahasa tanyoe. "Bang Li, ni maharmu yang kau berikan kepadaku telah terima dengan lapang dada. Anyoe malam nyoe lôn pulang balek, bang pergunakan mahar nyoe, bang pergunakan ata nyoe, bang, untuk di jalan Allah." Geuteurimong lé Saidina Ali. Ha, geuh nyan. Yang kedua, ureuëng nyang ka na nan lam syeuruga, yaitu seorang orang yang miskin, seseorang yang miskin. Diberikan kekurangan dalam kehidupannya oleh Allah, namun dia reda dengan kekurangannya dan hantom jak mengadu kekurangan itu kepada orang lain. Hana tajak duek bak binéh ureuëng kaya tanyoe tajak anggok-anggok droe tanyoe keunan. Hana tajak duek bak sabe-sabe tanyoe tajak anggok-anggok droe tanyoe keunan. Tapi kita, bang, ék mantong lôn keureuja, lôn keureuja. Ha ék lôn keureuja, lôn meudoa bak Allah Taala. Di sampéng lôn keureuja na lôn meudoa, di sampéng lôn meudoa na lôn keureuja. Nyan ureuëng nyang na nan, yaitu dalam surganya Allah Subhanahu wa Taala. Oke, nyan jih. Dah, ya. Kembali kita ke persoalan dasar. Ada seorang orang yang miskin, ha ék geuteun lé watée nyan. Ha ék geuteun lé. Oh, toh ha ék geuteun, karena watée nyan meukait ngon kehidupan anak-anaknya. Geuhnyan na aneuk lhée, kemudian inong sidroe, kemudian lheueh nyan geuhnyan sidroe limong. Kira jih, bang, meunyoe dak gasien that jih, dak hana that péng tanyoe, aneuk lahé laju-laju kira jih. Lhée aneuk nyan. Lhée aneuk. Adi dari beungoh hana breuh, kalau bahasa tanyoe tak ada nasi, sampai sore, anaknya selalu menangis. Mo, mo deuk, kon mo peue laén. Itanyoe mo mupake ngon awak laén. Nyoe deuk. Mak bu, mak bu, mak bu, mak bu, bu, mak bu, mak. Kon mak nyang Watée nyoe keu ibu bapak ikheun lé ayah bak mak, "Dek, ka suleueng ie dong ilée. Dandang na, kadang seupôt eunteuk na raseuki lôn kujak mita ilée." Woe seupôt ternyata tidak ada. Malam, bak watée nyan ibu bapak lheueh Isya, lheueh seumayang awak nyoe bandum, kemudian aneuëk-aneuëk nyoe, pat jiteupeue aneuëk-aneuëk nyoe hana nyang jiteupeue deuh. Watée nyan geukheun keu bak inong, "Dek, kah peumasak ie, kah peumasak ie, beumasak, kah peuleupi, lheueh nyan kajok ie seu-uem leupi nyan bak aneuëk tanyoe kadang ék meuteun." Teungoh mangat seumiké, nyoe ie mata rô laju, ie mata kon kareuna deuk, kareuna weueh keu aneuëk nyang seulalu jieb ie dari beungoh trok malam. Bak malam nyoe keuh teuingat ureuëng tuha, peue nan jih aneuëk muda nyoe bunoe, ureuëng gasien nyoe bunoe, "Ya Allah, nyoe bah keuh kujok jak lakée bak kadhi, yaitu bak seorang raja ketika itu. Rasa lôn hana le nyang dilakée nyan." Kalau istilah tanyoe lagée nyoe, beras 2 bambu, daging setengah kilo, uang 20.000. Meunyoe nyan rasa jih geulakée, na, sebab beliau seorang yang paling kaya adanya. Jadi geukheun ju bak aneuëk, kareuna kana tujuan jak meulakée watée nyan meucupet kareuna aneuëk, geukheun ju bak aneuëk lé ureuëng kaya nyoe bunoe, lé ureuëng gasien nyoe bunoe, "Neuk, malam nyoe kajieb ie ju. Insya Allah, singoh beungoh tapajoh daging tanyoe. Insya Allah meutuwah." Aneuëk kareuna teuingat daging keu singoh beungoh jieb ie, jieb ju ie. Ka beuténg-beuténg ka aneuëk mina. Beuténg-beuténg ka teuék, iek siat, ma ie sabe tajok, ya Allah ya Karim. Jadi beungoh singoh, lheueh seumayang suboh duek siat, beurangkatlah dia minta izin, aneuëk cit ka jaga, meunyoe deuk bagah jaga dia, bagah jaga nyoe. "Dek, nyoe ka jaga aneuëk beugét-gét, nyoe neuk ayah jak-jak ju ilée jak mita raseuki, insya Allah ateuek yah puwoe daging keu awak kah." Gét yah, dan pergilah dia dengan diantarkan pandangan anak-anaknya. Berangkat. Meunan trok bak rumoh kadhi, pagarnya itu dibeton. Beton, istilah tanyoe pakai pageue, ketok pintu. "Assalamualaikum." Seuôt lé satpam, padahai satpam di sampéng nyan. "Salam," lé satpam. Tapi satpam nyoe hana sombong. Tak sombong. "Dari pane, Pak?" "Ilôn dari gampông, reuncana keuneuk meurumpok ngon kadhi." "Peue na hai, eunteuk jeuet lôn peutrok?" "Peugah mantong bak kadhi siat lôn lakée 2 aré breuh, kemudian setengah kilo daging, kemudian uang 20.000. Lôn lakée tulông. Lôn lakée tulông bak geuh nyan. 2 bambu beras, setengah kilo daging, kemudian lheueh nyan 20.000 uang." 20 ribée péng. "Gét, Pak." "Peureulée that jinoe, Pak. Aneuëk lôn, aneuëk muda di rumoh ideh ka 2 uroe hana pajoh bu dari baroe trok jinoe. Ie sabe lôn yue jok bak inong lôn, maka lôn jak lakée keunoe, padahai hana lôn teujeuet jak." Akhirnya ibu bapak di satpam nyoe kira jih ureuëng bagah weueh, lileh ie mata ie. "Lagée nyan dok, Pak, ilôn hana, meunyoe na lôn jok ju, Pak, meunyoe nyan dok, Pak, lôn hana cit gohlom gajian cit, Pak. Na gaji, Pak, ka abéh ikoh keu kredit. Memang keu jibiuk cit, Pak, lakée meu'ah, Pak, na kubita bantu Bapak." "Hana peue aneuëk muda, kon bak gata lôn lakée, bak tuan kadhi." Karena mereka memang, karena beliau memang orang kaya. Datanglah satpam nyoe bak kadhi. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." Ya kan? "Geuh nyoe, Pak, di luwa na jamé, Pak, keuneuk meurumpok ngon Bapak." "Soe?" "Ada seorang orang yang miskin, Pak, tadeungoe ceurita jih weueh tanyoe, Pak. Ilôn dapat hana bak lôn, lakée lôn peugah Bapak, meunyoe na bak lôn cit lôn jok ju bunoe, Pak. Tapi jih keuneuk meurumpok ngon Bapak, ipeugah, Pak, kon ilakée breuh 2 aré, kemudian daging setengah kilo, kemudian lheueh nyan, peugah geuh nyan péng 20 ribée. Peureulée jinoe, Pak, ka 2 uroe aneuëk jih deuk ipeugah di rumoh, Pak." "Nyan tong?" "Nyan tong, Pak." "Jinoe ipeugah?" "Jinoe, Pak." "Peugah siat bak ureuëng nyan, seupôt eunteuk yue jak keunoe. Insya Allah seupôt eunteuk kujok." "Seupôt pakri, Pak, jih bak deuk, Pak, eh." "Ka peugah bak jih seupôt." "Kon seupôt doh, Pak, pruet hai turi keu seupôt, Pak." Kheun lé ureuëng kaya, "Eh, kah keureuja inoe peue han?" "Kah keureuja inoe peue han?" "Keureuja, Pak." "Ka peugah siat." Bimbang-bimbang cit cara peugah watée nyan, aneuëk muda nyoe bunoe bak ureuëng tuha nyoe. "Pak, ipeugah lé kadhi, Pak, seupôt eunteuk, Pak, balek, Pak." "Seupôt eunteuk aneuëk muda?" Hana peugah sapeue lé ureuëng gasien nyoe bunoe, meutukui ju, teuingat aneuëk. Pak preh inoe jeuet, Pak. Pak tamong dalam kama lôn inoe pih jeuet, Pak, tajép kupi sama-sama inoe, Pak. Na kue nyoe, Pak, Pak. Watée geupeudeuh kue, kue nyang geukalon, pruet dalam keuadaan deuk, tapi muka aneuëk-aneuëk nyang deuh di rumoh. Lagée nyoe keu kamoe ureuëng tuha nyoe, Kakak. Bék awak nyoe pike kamoe di luwa nyoe mangat-mangat kamoe pajoh han, teukeudi mangat nyang kamoe pajoh teuingat kamoe keu awak nyoe, cuman teuingat dong. Nyang pokok jih ka na teuingat dong ka jeuet ilée. Teuingat kamoe keu awak nyoe. Teuingat. Kheun lé aneuëk, lé ureuëng gasien nyoe bunoe, hana payah lé, Dek, sabab lôn na aneuëk di rumoh. Kalau deuk bah keu sabe-sabe deuk kamoe geujak. Geuwoe u rumoh han geuteujeut, pakon? Karena nyan watée geupreh lé aneuëk-aneuëk woe. Meunyoe geuwoe kosong hana sapeue, bagaimana perasaan seorang anak yang menanti kepulangan ayahnya? Geuputa-puta keu lam gampông nyang geuputa-puta, lheueh asar balek lom bak kadhi nyoe bunoe. Trok keunan bak pintoe jurông, paih kadhi keuneuk beurangkat. Paih kadhi keuneuk jak. Trok keunan, kheun lé satpam, "Pak, nyoe keunyoe nyang trok bunoe, Pak. Preh seupôt nyoe keunyoe, Pak. Pak jok jinoe ju, Pak." Oh, geuhnyoe jeuet. Nyoe meukarat-karat dak, oh. Nyoe na rapat, yo. Singoh beungoh ka balek jeuet. Kong jahanam dah. Tapi yakin lôn, kalau watée nyan nyang meurumpok nyan ngon Bapak Ketua BKM, hai peuleueh ureuëng nyoe. Yakin lôn. Tapi keubeutulan jih. Tanpa sadar, kadhi itu sedang diuji oleh Allah. Geukheun lé ureuëng gasien, "Pak, seupôt enteuk, Pak. Oh, singoh beungoh, Pak." Singoh beungoh ka balek, leubeh kujok singoh beungoh. Nyoe meukarat dak, oh, dah kuteumé ureuëng nyan, bak dua aré peue, kong peulai dong meukarat dak, oh. Cit memang meukarat. Oh, ureuëng gasien nyan meutukui watée nyan putôh harapan ketika itu, nyang teuingat aneuëk-aneuëk di rumoh. Meutukui hana peugah sapeue, kadhi beurangkat, satpam cuman bisa menengok dan melihat kesedihan daripada orang miskin ini. Geukheun bak satpam, "Neuk, lôn jak woe ilée, Bu." Gét, Pak. Tapi hana geuwoe, geukeulileng kota, watée nyang keulileng kota hana geuwoe, pakon? Karena aneuëk preh di rumoh. Hana sapeue na. Teungoh geukeulileng-keulileng kota, meurumpok keu bak watée nyan saboh rumoh dalam satu gang, yaitu rumah milik seorang Nasrani. Kon agama Islam. Lewat inan bak pintoe, ikalon Nasrani teungoh gét teuduek ateueh kurusi, goyang-goyang keu kurusi. Na pana maih tiba ipim. Nyoe umpama, nyoe bahasa tanyoe. Cepat, nyoe umpama, pana maih tiba ipim. Mak, oh, pana maih deungoe, pak kuteupeue na lôn inan watée nyan. Bék lé dak peutanyong dak teungoh malam, oh, deungoe dak piang lôn kheun. Goyang-goyang kurusi, goyang-goyang kurusi. Idong bak pintoe pageue. "Selamat sore, Pak." Hana ijok saleuem, apa dah jok saleuem Nasrani. Ureuëng kon non muslim, nyoe meunyoe kulakée bak nyoe, ijok kadang. Duek bak awak Islam talakée hana ijok, meunyoe nyoe peue lom rasai. Jih nyang kaya, meunyoe nyang reuteue peue takarat. Jih nyang kaya hana ijok, meunyoe nyang model-model lagée nyoe, ijok kadang. Adak hana peunoh deuek kadang na meubiôk taujoe ju ilée. Akhirnya ibu bapak dia beranikan diri. "Selamat sore, Pak." "Sore." Kheun Nasrani nyan. "Piôh, Pak?" "Gét." Pintoe jurông teutôp. "Bèk ilèe lôn buka." "Piôh, Pak, piôh, Pak, piôh, Pak. Lôn ateueh kurusi, Pak, duek. Hana peue lôn i barôh dong, duek bak teras." "Bèk, Pak, duek i barôh, lôn di ateueh. Tuha Bapak ngon lôn." "Hana peue, lôn jeuet inoe mantong." "Dari pane, Pak?" "Rumoh kazi." "Rayeuk jok." Ata idéh meunyoe ka raja ka jok. Apalagi tanyoe cit ngon-ngon tanyoe. Ha kan? "Dari pane?" "Kantô bupati." "Le teumé." Kon nyan ujong ih. Beudah hai tanyoe ka meulalat bak tapreh bupati teubiet. Jih mangat tanyoe. Rayeuk beureutôh sagoe nyan. Kok hak utat keunan beureutôh tangkurak kah? Ka hék tangkurak. Ha kan? Hai dah jok. Aneh. Geuh nyoe syedara, saudara lôn. Lôn jak bak kazi tujuan lôn, lôn jak lakèe dua barèe breueh. Keumudian lôn tujuan lôn jak meurumpok ngon kazi jak lakèe sumbangan biôk untuk aneuk lôn. Aneuk lôn ka deuk di rumoh siuroe simalam ka hana pajoh bu. Lheueh janji leuhô, keumudian asar, lheueh asar janji singoh beungoh. Lôn takot singoh beungoh kadang hana cit. Sabab makin uroe makin le keuwajiban meutamah, makin le, makin le urusan meutamah. Jadi lôn lakée bak gata jinoe, wahai syedara, bak Nasrani nyan, lôn lakée bak gata jinoe, wahai syedara lôn, walaupun kon seuagama, deungon beureukat uroe nyoe tabantu lôn. Ngon beureukat uroe nyoe tabantu lôn. Kheun lé Nasrani nyan, uroe peue uroe nyoe? Uroe nyoe kamoe dalam Islam dipeunan deungon Asyura 10 Muharram. Ma meunyoe bak kah hom. Meunyoe bak kamoe uroe Asyura, hari di mana Allah lipat gandakan amal ibadah, hari di mana Allah lipat gandakan pahala seseorang yang berbuat baik. Peue Pak peureulée? Nyang lôn peureulée dua ré breueh, dua bambuk beras, teungoh kilo daging, keumudian lheueh nyan péng 20 ribée. Jadi, padit droe keuluwarga, Pak? Peuet inong ngon inong lôn, ngon lôn limong. Dari beungoh baroe geuh lom pajoh bu trok, uroe nyoe seupôt nyoe, nyoe aneuk lôn teungoh ipreh lôn puwoe daging. Ka jeuet, Pak, preh nyoe siat lé, Bu. Pak, preh nyoe siat. Beurangkat Nasrani nyoe u dalam, dipeuteubiet kalau istilah tanyoe limong boh sak rayeuk breueh. Limong boh sak. Nyoe kon sak 15 kilo. Geulubum, isumpo minan saboh-saboh sak, geulubum, ureueng gasien ikat, ai le dah. Mandum keu lôn kadang, oh. Nyoe mandum ngon peue kupuwoe hai ku, kan, droe-droe lôn, oh. Bum, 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 inan. Akhé jih ibu bapak itamong lam kamba, dalam rumah, dikeluarkan 20 kilo daging. Meunan peuduek inan. Keumudian duek bak binéh ureueng gasien nyang geucok péng bileueng sawan lé peuet mong nam jeuem pan ureueng ploh. Yuyum seureutôh, ha. Sawan lé peuet mong ureueng gasien kalon keu ipeuhawa lôn peukeuneuk jok. Sawan lé peuet mong nam jeuem pan ureueng ploh. 3 juta. Lôn bahasa tanyoe. Pak, deungon beureukat uroe nyoe, Pak, nyang Pak peugah uroe nyoe uroe mulia. Nyoe bandum, Pak, nyoe péng lôn jok keu Bapak, nyoe breueh lôn seudeukah keu Bapak, nyoe daging lôn hadiah keu Bapak, dan tiep uroe nyang lagée nyoe, Pak, maksud jih tiep uroe Asyura, Pak jak keunoe lagée nyoe kujok seulama ulôn mantong udeb. Pak jak keunoe seulama lôn mantong udeb, tiep watée nyan singoh akan saya berikan ini kepada Bapak. Alhamdulillah, makasih, Pak. Gét, Pak. Jeuet Pak puwoe ju kadang aneuk Apak preh deh. Meunyoe ngon peue tapuwoe, oh, hai takarat noh, oh, keu lôn. Pak mita becak. Ya, sewa becak. Tulak ngon becak. Watée nyan ibu bapak sampai ke rumah bahagia orang ini, dan kemudian pajoh masak laju kheun bak inong, tanyoe kirém nyoe ka le péng ka rayeuk su tanyoe. Kheun bak inong kan, nojak, nojak, nojak lagi. Nyoe ka tagun ju, kemudian daging ka tagun beuleubeh ju, ka croh biôk, kemudian ka reundang biôk. Ah, nyoe awak becak inong pajoh bu malam nyoe. Wah, rayeuk, tanyoe nyoe ka le péng rayeuk su tanyoe. Maka ibu-ibu daripada le péng lakoe nyoe gét bék. Ancôm nyoe ka le. Ujoe peurati lakoe awak nyoe nyang le péng, oh susah awak nyoe rumoh. Ngon-ngon awak nyoe nyang le-le péng lakoe kon, diteubiet beungoh, malam gohlom iwoe, nyan hana mangat teungeut inong nyan. Pat meuleukek kadang, pat meuleukek. Tapi meunyoe lakoe tanyoe gasien hana péng mangat, iwoe, iwoe han bak bék, keudeh. Mangat tanyoe. Dah ya. Itu realita kehidupan tanyoe cit ka meunan kiban tapeugot. Jadi ka malam nyan karena lheueh pajoh bu, karena kenyang, ka troe ureueng gasien aneuk-aneuk mangat teungeut, nyan lheueh seumayang Isya tertidur awak po becak pih woe, malam-malam nyan awak po becak. Kemudian lheueh nyan raja karena capek dengan rapatnya, kadi karena capek dengan rapatnya, bak watée nyan ibu bapak lôn tuan ban bandum karena terlalu lelah, kadi nyoe tertidur. Teungeut, teuhadé di teumpat éh, bantai gulé hai timu pangké. Kong ka teungeut? Lagée nyan teungeut, Allah nampakkan ketika itu pada seorang kadi tujuan Allah memerintahkan si miskin ini datang kepadanya. Watée nyan geupeudeuh lé Allah. Seolah-olah watée nyan dalam lumpo nyan na ureueng meuhôi bak kadi nyan, "Wahai hamba Allah, cuba kakalon wateueh siat, dongakkan kepalamu." Watée geukalon wateueh, geukalon dua boh istana yang terbuat daripada zabarjud permata hijau dan merah delima, yaitu batée merah delima. Dua boh, rayeuk, lôn deuh ma nyoe meusigit, oh, dua boh. Dua boh. Sampai bak watée nyan kadi nyoe bertanya, "Milik siapa istana secantik ini?" Suara yang tadinya berbicara yang tak tahu bentuk rupanya, bak watée nyan, ibu bapak, jipeugah, dijaweueb peurtanyaan kadhi. Seubeutôi jih kadhi nyoe ata kah. Kareuna gata han tatulông ureuëng gasien nyang trok bak gata bunoe beungoh, maka bangunan kedua ini, kedua bangunan ini sudah menjadi pemilik seorang Nasrani yang ada di Gang Pulan. Teubeudôh raja, teukeupak, penyesalan yang luar biasa timbul pada seorang raja. Hai tem teungeut lé raja, lheueh seumayang suboh peugoe pasukan, peugoe anggota. Hantom nangka nyoe anggota ipeugoe sigohlom suboh, anggota pih teugeujok cit. Nyoe pakon kadhi peukailap kadang. Beudôh, beudôh, beudôh. Awak kah hana seumayang suboh. Beudôh, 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 beudôh. Wah, beudôh. Lheueh beudôh ibu bapak lheueh seumayang suboh. Pakon tuan kadhi? Meukeumah. Lheueh nyan mé alat bandum. Nyang pakai peudeueng, pakai peudeueng, nyang pakai tombak, pakai tombak. Muprang kadhi, kon muprang. Peungon lom siat. Hai suboh dong kadhi, lebih cepat lebih baik. Ho tajak kadhi, na ho tajak. Akhirnya berangkat satu pasukan lagée jak muprang. Keunan u rumoh ureuëng Nasrani nyan bunoe. Mampoh 6 tageutok pintoe, ma awak nyan na seumayang suboh. Meutanyoe nyang Islam kadang na nyang hana. Peulom awak nyan. Tok pintoe. Na jok saleuem, Nasrani. Nasrani pane na banyak ngon teuma peukaru gob teungeut malam-malam. Buka pintoe. So, kata korem man Nasrani beudôh nam utak macam tu gajah gudai peukaru tanyoe gulubum dibuka pintoe. Keuneuk dot lé Nasrani nyan ikalon raja kadhi. Meuteun apa kadhi, kadhi. Oh, oh. Lagée tanyoe watée darurat militer roh nyan kak, bang. Na teuingat nyan? Engkau itanyoe kong meujakong dong taéh siliwu puntong di dalam ah. Bajée hana puet cit ka raya kon. Puet cit ka raya. Oh. Hana so geutok pintoe teungoh-teungoh malam nyoe, nyoe tagulong ju ija kon geutok. Nyoe kata keuneuk dot, soe keuneuk geutok. Lagée nyan tabuka teuntra. M16 bak jaroe. Makong gagap dah nyan watée nyan. Bapak, pak, ada keu kon lagée nyan ujong ih. Yo tanyoe, reman tanyoe yoh goh meurumpok. Oh ka meurumpok, hana lé. Meureman tanyoe bang kon. Rata-rata tanyoe, yoh gohlom meurumpok. Oh, lagée nyoe kutak, lagée nyoe kucang, lagée nyoe kutek-tek, lagée nyoe kucukek. Meuka meurumpok, teuadé. Cayée. Bapak, pak. Kamu orang gap, sumpah, Pak, bukan. Kon nyan jih. Yo, kadang-kadang ingat inan lé jakong aju. Meurujoh-rujoh cuma saboh halaman cakap dak. Ha kan? Lagée nyoe cit nyoe, Nasrani bunoe. Raja, raja. Pakon raja, peue na salah lôn raja, beungoh-beungoh nyoe ketok pintoe lôn seungkap ngon pasukan lagée nyoe raja. Baroe na ureuëng jak keunoe jak lakée seudeukah bak kah, hau? Oh, oh, raja, meunyoe salah lôn lakée meuáh raja. Kah jok seudeukah baroe. Oh, raja, ilakée nyang keuh meulaén dah, aneuk jih ka sigoe uroe na pajoh bu ka, weueh lôn. Jok seudeukah. Padit ka jok. Ilakée bak lôn 2.000, kemudian lôn jok 5 boh sak, ilakée bak lôn 20 ribèe, kujok 3 juta, kemudian ilakée siteungoh kilo, kujok 20 kilo daging. Nyang keu nyan dek weueh lôn, nyang na kupeugah kan uroe-uroe Asyura singoh, ukeue singoh, yue balek lom keunoe. Nyang ka jok baroe peuper jih padit péng jih. Adak na kadang, raja meulimong juta kadang. 5 juta nyan beungoh nyoe kugantoe 100 kali lipat. Lôn buka 500 juta kacok beungoh nyoe. Nyang 5 juta baroe kajok keu lôn jeuet. Makin bingong Nasrani nyan. Nyoe peue teuma beungoh-beungoh ho. Paih raja kadang beuhana. Igob beungoh mita keureuja nyoe jak bloe keureuja. Kan maksud raja peue lé, oh, sadar raja-raja. Baroe 5 juta, uroe nyoe keumeujok 500 juta bak lôn. Kon lagée nyan. Nyoe nyang 500, nyang 5 juta kajok baroe lôn gantoe beungoh nyoe 500 juta, nyang 5 juta kajok baroe kajok keu lôn jeuet. Kon paki kujok ka kujok keu jih. Kon nyang keu ka kajok keu jih, nyang kajok keu jih han kajok keu lôn jeuet. Ilôn hana paih peurasaan, oh, peue raja, oh, kadang ka ilap. Maksud raja nyoe peue? Geunyoe. I raja inoe teuma keu ak ibi, oh, ya cerita mah. Beuklam lôn meulumpo bak lôn. Lôn kalon dua boh bangunan. Dari Zabarjud saboh, kemudian permata merah satu. Ipeugah lam lumpoe permata, peunai, ipeugah lam lumpoe bangunan na, istananya ata lôn. Karena lôn hana lôn jok seudeukah bak ureuëng nyang tajok seudeukah baroe, maka igadôh hak lôn inan. Seubab gata tukang jok, maka jih bangunan nyan jinoe nyang lam lumpoe ka jeuet keu ata kah. Jadi bangunan lam lumpoe kulakée balek bak lôn, kubayeue 500 juta, jeuet. Makin bingong ju ih. Raja, biasa raja ureuëng tamat kuliah. Biasa kadhi nyoe ureuëng berpendidikan. Hana keutrok-trok lam lumpoe lagée nyan that han. Kon lôn pokok i katem dong. Sebab geupeugah lam lumpoe lôn watée nyan, "Dua boh bangunan itu sudah hak milik kamu, dan bangunan itu ingin aku beli daripadamu, ingin kulipat gandakan daripada apa yang kau berikan kepada orang miskin kemarin." Sadar ureuëng Nasrani nyoe sadar, "Pak, raja lakée meu'ah raja boh. Nyoe boh beutôi, boh hana beutôi lagée nyoe keumaklumi, muphom i. Amal yang telah diterima oleh Sang Maha Pencipta itu mahal harganya. Amal yang telah diterima oleh Sang Maha Pencipta itu mahal harganya." Jadi maksud kah? Kalau memang amai lôn baroe nyang lôn bantu ka geuteurimong lé Sang Maha Pencipta Tuhan, maka amal itu tak akan pernah kujual, walaupun engkau berikan dunia dan isinya kepadaku, maka nyan tetap han lôn peubloe. Kheun lé raja nyoe, "Dak kah peuteun, dak hana guna, kah kape nyang kurak kah. Kah kape. Dak kah peuteun, dak hana guna. Nyang singoh coh cit kah ideh. Kah kalon deuh kah cok hanjeuet." Nyan lagée nyan, lagée nyan hak seorang yang mukmin. Coh singoh. Leubeh keu kacok i donya nyoe dibandingkan ideh singoh coh. Nomor satu. Oh. Karena saya Nasrani, apa kheun lagée nyan? Mapeujit. Pak Kadhi, beserta dengan pasukan semuanya kalian menjadi saksi. Uroe nyoe, beungoh nyoe, walau muka gohlom kurah, akan kulepaskan ikat pinggangku. Aku bersaksi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tamong Islam Nasrani nyoe ngon seubab. Inan keu teumanung kadhi. Teumanung kadhi. Halah, ikah oh bagah ka tamong. Padahai saboh kon kajok keu lôn. Hana bandua. Meuka lagée nyoe, peue lom, peue takarat lom cit kah inan cit. Di paki nyang. Peue paki nyang keu lagée nyoe ju? Pasukan, kamoe kadhi jak woe, hana lé dah. Hana harapan lé. Kembali pulang, kembali pulang. Makanya nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, walaupun sedikit amal yang kita lakukan, sedikit sedekah yang kita berikan, apabila itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala, maka yang sedikit itu akan mahal harganya. Ingat bang, kalau tanyoe maksiat kak, sudah barang tentu pasti malaikat menulis kemaksiatan kita. Tapi tanyoe beramal, belum tentu malaikat pencatat amal akan memasukkan amal kita dalam buku catatan amal kita. Ingat bang ya. Bék tapike tanyoe tacok ata gob 1000 bang, tameuseudeukah 1 juta mampu tatôb nyang 1000 nyang gohlom teuntée bang. Bék tapike watée kheun keu gob bang. Keutoe takheun keu gob. Sikrek tabuka aib gob. Satu aib orang yang kita buka, zikir kita 1 bulan, belum tentu zikir itu mampu menutup ini nantinya ketika sampai kita di hadapan Allah. Pakon? Karena amal ibadah belum tentu dimasukkan ke catatan amal baik oleh malaikat pencatat amal baik, sementara dosa sudah barang tentu walau secuil yang kita lakukan, pasti, kalau bahasa tanyoe lagée nyoe. Tapeubuet amal, nyoe kok bahasa gasa, boh bahasa gasa, bék nyoe viral cit. Bahasa gasa lagée nyoe. Kalau amal nyan amal gét nyang tapeubuet gohlom teuntée geuteurimong lé Allah Taala. Kalau amal nyan amal brok ka pasti geutuléh lé malaikat. Maka jangan bangga kita dengan amal kita yang banyak. Boleh saja kadang-kadang ureuëng ban di meurunoe seumayang, seumayang jih nyang geuteurimong lé Allah Taala. Boleh saja orang yang baru belajar zikir, kadang memang zikirnya yang diterima oleh Allah. Nyoe keupeue taingat-ingat keunoe sigoe-goe adik-adik lôn tuan ban bandum? Untuk apa? Agar supaya kita bisa menekan sifat batin kita merasa lebih baik daripada orang lain. Agar tanyoe bisa merasa lebih. Nyoe keu nyoe ji. Sebab Nyoe minta maaf abang adik lôn tuan ban bandum, minta maaf gurée. Hijab yang terbesar di antara seorang hamba dengan Sang Penciptanya adalah ilmu pengetahuan. Hijab yang paling rayeuk seorang abdon dengan Rabbunnya ilmu. Pakon? Karena kebanyakan orang yang mempunyai ilmu itu mempunyai sifat merasa lebih dalam batinnya. Jadi makanya jangan sampai kita adik-adik terjebak di sini. Bék sampai tanyoe umpama jih kon na ureuëng laén kadang baca khutubah salah biôk, tanyoe ka mulai lam até tanyoe. Pak ju, pak ju, pak ju. Ingat golom gét itu kai baca khutubah. Bék. Karena gohlom teuntée ilmu tanyoe yang banyak akan membawa berkah dalam kehidupan kita, bang. Tapi kadang cit ureuëng nyang ban meurunoe, ucapannya didengarkan oleh masyarakat banyak. Makanya adik-adik tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, pada dasarnya itanyoe jangan merasa lebih daripada yang lain. Amal yang kita lakukan, kita memohon kepada Allah. Adak le tapeubuet amal, tameulakée amal nyoe beukeuteurimong di hadapan Allah. Tanyoe bék merasa lebih di ketika ada orang lain yang baru beramal sedikit. Ingat ya, nyoe tateugon-teugon até tanyoe biu-biu. Nyoe malam nyoe bang kon lôn peurunoe awak nyoe ibu bapak, bukon. Tapi lôn peurunoe diri lôn sendiri. Agar supaya keupeue? Agar supaya dalam keadaan lôn peurunoe lôn tigo, lôn meusigoe tanyoe jeuet tateumé. Nyoe kon masalah peurunoe ngon kon peurunoe. Tak layak lôn tuan mengajarkan ibu bapak malam nyoe. Hana cocok posisi lôn mengajarkan gurée-gurée lôn tuan bapak-bapak malam nyoe. Tapi peucit saling mengingatkan. Guru mengingatkan muridnya dan murid juga mengingatkan guru-guru dan ureuëng-ureuëng chik tanyoe ban bandum. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Di 10 Muharram, uroe Asyura, itu terkenal dengan tanyoe peugöt kanji Asyura. Ibu-ibu na peugöt kanji Asyura mantong? Na. Kanji Asyura nyang biasa le kuah mit kacang. Bubur, oh. Nyoe Asyura nyoe singoh beumangat awak nyoe bu. Iji bék taseutok cit lagi-lagi nyoe iji kon. Ai nyoe jameun Nabi Nuh roh nyan kon biôk makanan ni kemudian diboh-i, bék taseutok nyan cit. Beumangat keu biôk. Peugét beumangat, beuleumak, beuék gok pajoh. Lagée nyan, beumangat, jok-jok peugét beumangat. Pokok jih kiban beumangat, pokok jih beumangat. Jameun Nabi Nuh dilée pakon geupeugöt asai kana tong ibu bapak, karena makanan stok makanan sedikit, sementara orang yang menanti makan banyak, ramé. 80 droe inong agam, tambah keluarga Nabi Nuh, kemudian lé nyan tambah binatang, cicém, lampu ka rab maté peue? Pakon? Ai, cit lagée nyan. Ayo, tambah binatang. Tambah binatang nyang meulata, para burung-burung, biôk, tapi geupeugöt le. Pakon geupeugöt le? Sebab untuk beusép, meunyoe makanan mit, tanyoe untuk tapeusép. Kiban cara? Na dua boh cara. Pertama, boh kuah beuleu. Tanyoe jak u gunong, atau tanyoe tajak ho laén na 10 droe. Nyang na eungkôt dua neuk, meunyoe takoh 10, hana mungkin. Ayo. Kemudian kiban cit, cok eungkôt blender. Ha, boh kuah, beuleu kuah, cok kuah meuteumé eungkôt. Ha, geuh nyan, ngon eungkôt meuteumé. Cit geuh nyan cara. Atau nyang keudua supaya sép kiban, dua neuk eungkôt boh kuah pas-pasan, boh campli meusikai. Nyan insya Allah sép. Gohlom tapajoh ka tijoh i babah tanyoe inan. Ha kan? Bagaih sép. Iji na cara na dua tanyoe peusép-peusép makanan nyan. Nyoe nyang geupakék lé ureuëng tuha-tuha tanyoe dilée. Meunyoe oh beukeueung, beukeueung ju. Meunyoe teukeudi hana, peuleu kuah. Lagée nyoe keuh nyang diajarkan, nyang geupeugöt oleh Nabi Nuh alaihissalam. Itu pun diajarkan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada Nuh. Kon meungadu Nabi Nuh bak Allah Taala. Sebab banjir bandang Nabi Nuh nyoe ibu bapak kon siat. Bukan sebentar. Saboh riwayat peugah kalau geukheun lam kitab Bada'i'idz Zuhur karangan daripada Imam Jalaluddin As-Suyuti nyan 6 bulan. Na nyang peugah 5 buleuen. Rajab pun. Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah, enam, apa Zulhijjah? Padit buleuen ai ko? 6 buleuen, 6 buleuen. Inan pun. Man 6 buleuen stok makanan. Sebab kapai Nabi Nuh nyoe ibu bapak tuan ban bandum ya. Kon lagée feri tanyoe jinoe, kon lagée kapal cepat ah. Nyang di Buleleng na kapal cepat, na kapal feri, kon lagée nyan. Kapai Nabi Nuh nyoe bang hana tingkap. Meunyoe kupeugah lam riwayat meubintéh mandum. Jangan peulaén angén payah itamong. Maka jih watée banjir nyan hana itamong ie, disipeuet lé banjir, disipeuet lé banjir. Hana, meutôb mandum. Itu kapal yang diajarkan oleh malaikat Jibril untuk peugöt bak Nabi Nuh. Malaikat Jibril sendiri yang mengajarkan. Nyoe Nuh lagée nyoe cara peugöt kapai. Sebab Nabi Nuh hana geuteupeue kapai. Hana geupeugah kan? Kalau dalam kitab Bada'i Zuhur nyang geukheun meunoe. Di ketika Allah ingin membanjirkan, ingin peuhabéh mandum masyarakat watée nyan. Hai kan? Keuneuk peuhabéh mandum masyarakat watée nyan. Nabi Nuh itu berdakwah selama 400 tahun, yang na meuiman bak Nabi Nuh cuman 40 orang laki-laki, 40 orang perempuan. Bak watée nyan ibu bapak, geukheun lé Allah bak Nabi Nuh, "Nuh, hana lé tersisa aneuk-aneuk yang na dalam tulang rusuk orang tuanya yang mau beriman kepadamu." Padahai Nabi Nuh geupeuteun-peuteun. "Nyoe keuneuk jok bala Nuh." "Bék ilée ya Allah." Kheun lé malaikat, "Nyoe awaknyan hana taat keupada gata Nuh." Kadang singoh hana awaknyan na aneuk ie. Kadang meunyoe aneuk jih, meunyoe aneuk jih hana, kadang na cucoe ie. Nabi Nuh, Nabi itu semuanya diberikan oleh Allah sifat sabar yang luar biasa. Sifat sabar yang luar biasa. Padahai Nabi Nuh, bang, abang tuan ban bandum, watée geujak dakwah rumoh keu rumoh nyan, lam rumoh cit ka ipeusiap aneuk batée lé awaknyan. Cok aneuk batée geulubum bak Nabi Nuh. Na nyang pingsan Nabi Nuh di pertengahan jalan ketika beliau pulang dari loteng dilemparkan batu. Maka jitanyoe deh, nyoe taseumeubeuet sigoe-goe na ureuëng banci geutanyoe. Taseumeubeuet hana soe patéh sigoe-goe. Hanjeuet keuhai tanyoe nyan. Para nabi dulu, bukan saja tak diam mereka percaya kepada nabi, tapi mereka menganiaya, melemparkan para nabi itu dengan batu-batu. Tanyoe hana soe rom. Gadôh seulop tanyoe biasa. Sebab ureuëng kadang-kadang cit ilum seulop teungku. Nyoe malam nyoe seulop teungku kucok beureukat biôk ikeu di. Nyang keu seulop teungku aju. Tanyoe teungku kiban peue idin. Bék manteuk kan dicok seulop lôn, kucok ma seulop gob. Bék, peue idin ju. Dah ya? Ha. Nyoe keuneuk kupeubanjir, keuneuk kupeuhabéh Nuh. Oleh karena demikian, kapeugöt peurahô, gata tapeugöt kapai Nuh. Geujaweueb lé Nabi Nuh watée nyan, "Ya Allah, kapai peue? Rumoh jak lam ie." Rumoh jak lam ie. Hana trok nalar Nabi Nuh jak rumoh jak lam ie. Biasa rumoh di tanoh, pakriban rumoh jak lam ie. Paki cara lôn peugöt, ya Allah? Mudah. Watée nyan kan, dikiyue lé malaikat Jibril, "Jibril, berikan bibit kayu dari surga kepada Nuh." Geupeutron keuh saboh riwayat nyan keuh nyan bak jati. Bak jati nyan. "Nuh, ini. Tanom, Nuh." Geutanom keuh lé Nabi Nuh di Kufah ketika itu. Geupreh lé Nabi Nuh 40 thon. Rayeuk bak kayée rak bé taman Nuh. Rayeuk, ma oh bé taman teungku, pokok bé nyoe, lôn hana ina watée nyan. Rayeuk. Akhirnya ibu bapak, setelah 40 tahun Allah perintah singkat dong. Allah perintahkan Nabi Nuh ngon masyarakat ketika itu jak koh bak kayée. Meunan trok keunan baru kalon lé Nabi Nuh han trok wa. Nyoe meunyoe bé nyoe peue takot ho ngon angén dong maté tanyoe mandum nyoe rubah nyoe. Rayeuk. Meunyoe iseudah Nabi Nuh bé tanyoe bak kayée bé meuseugit peue takot. Hana trok mata sinsu. Pai tatamong mata tanyoe lagée nyan. Ya Allah, meunyoe nyoe kayée han ék kamoe bot ya Allah. Ék kamoe koh han ék kamoe puwoe. Sebab puwoe jiôh. Oh, lagée nyoe Nuh. Beritahukan kepada Aus bahwa lakée tulông bak Aus yue cok kayée siat. Aus nyoe ibu bapak, nyoe keuturonan Nabi Adam si buruk rupa. Jih rayeuk, Aus nyoe aneuk daripada Ad. Ad, aneuk Id. Ut, Ad, Id. Nah, iji, keturunan Adam. Iji rayeuk. Besar. Jadi, meunyoe icok eungkot lam laôt, ha, kon? Meunyoe itot, maté Ut nyoe nyang keuh di tangan Nabi Musa alaihissalam, usianya 4500 tahun. Meunyoe icok eungkot lam laôt, bak mata uroe itot. Meunyoe iduek bak gunong kon, bak teungoh gunong ai meusadeue ju lagée nyoe, gunong Geurutée hana padé rayeuk, ah. Meunyoe ka sakét até bak ureuëng gampông, itong iek banjir. Nyang iek jih alang. Sampai ureuëng gampông meujanji bak jih, "Ut, bék katong iek lé. Kamoe cok bajée keu kah siôn, ka jok watée kamoe sithon. Untuk cok bajée jih sithon." B toh keu ut. Lheueh isôk bajée nyan keuh hana ibalek-balek lé keunan. Seb nyan siôn, abéh kota Banda Aceh ho tapeusapat ija, baru seb keu jih siôn bajée. Nah. Jak Nabi Nuh. Nyoe keuh nyoe leubeh Nabi Nuh. Nabi Nuh salah saboh geujok mukjizat lé Allah Taala, meunyoe ka geumusu lagée nyoe Nabi Nuh, dari ufuk timur ke ufuk barat akan terdengar suara Nabi Nuh. Nyan saboh mukjizat Nabi Nuh. Watée geuhôi, meunyoe bebe tanyoe hana deungoe su tanyoe lé uet. Ya kan? Aush. Kheun lé Nabi Nuh, "Teukeupak oi, pane masu raya that hantom kudeungoe nangka nyoe. Ureuëng hôi lôn cit hantom." Bak Nabi Nuh na geujok mukjizat keulebihan khilaful adat lé Allah Taala, jeuet geupeu rayeuk su. Geupeurayeuk su, padahai tu Nabi Nuh biasa mantong. Nyoe mukjizat. Kalau Nabi Musa na tungkat ngon plah laôt. Nabi Sulaiman salah saboh mukjizat jih jeuet peumeu'en angén. Nyoe mukjizat nyang lagée nyoe, nyoe Bapak Ibu tuan bandum diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang telah bersih batinnya daripada uyubul qalbi, penyakit-penyakit hati. Dengki, iri, khianat, angku, sombong, teukabu, bagah beungéh, kriet, juwiet, panah, nyoe hana lé bak jih. Ha, nyoe hana. Lagée geujok bak sidroe ulama. Seorang ulama diberikan oleh Allah kelebihan dipeunan dengan karamah. Karamah. Kan keramat-keramat kon ada peugah, ha, keramatnya Abu nyang keramat. Meunyoe geupéh lagée nyoe sigoe untuk itu hujeuen, kemudian teuingat awak nyoe Abuya Ibrahim Wela. Ingat? Kalau kamu di pantai barat selatan sana itu, ibu bapak sudah mengenal betul. Bahkan sopir-sopir moto nyang lem Banda Aceh keunoe, nyang lem meulaboh dari Labuhan Haji tahu betul. Kadang meurumpok sopir moto di Labuhan Haji keuneuk jak keunoe u Banda. Abu keuneuk jak keunoe u Banda cit Abuya. Keuneuk jak u Banda cit keunoe. Abuya Ibrahim Wela almarhum. Mudah-mudahan beliau sekarang berada di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Abu, Abu ék keunoe Abu, bah kamoe mé Abu keudeh u Banda. Awak nyoe kon geumita péng, tapi peucit untuk keberkahan dari seorang wali Allah geupeuduek ateueh moto. Tapi peujawaban dari beliau kadang, "Neuk, jak ju ilée." Abu jeuet ilikot. Meunan trok keunoe u Banda, gobnyan ka na inoe, lé pajan geujak hom. Awak nyan trok hana payah hék-hék meulét-lét ngon moto, awai Abu trok keunoe. Kiban? Nyoe karamah Allah berikan. Nyoe hana geujok bak barang gaho ureuëng. Meunyoe model gadoh-gadoh lagée nyoe geujok bak tanyoe lé Allah Taala, ancu honda gob. Tacok honda inoe tapeuteubiet Labu Haji, tacok i Labu Haji, tapeuteubiet Lhokseumawe, nyang keujam buet tanyoe, peulisi mumang imita. Nyoe hana geujok barang gaho. Tacok inong gob tapeugadoh keudeh. Engkau hana buet laén, ada cit nyan ju buet tanyoe. Nyoe carông lôn gadoh inong tanyoe kupeuplueng honda tanyoe. Jahanam buet tanyoe. Nabi Sulaiman jeuet peumeu'en angén. Ho peurintah Nabi Sulaiman, angén ikut, angén. Na lôn tuan ya Rasulullah. Bawa ke sana. Oke ya Rasul. Berangkat angin. Aneuk muda nyang yo keu maté ya kona. Mulang-ulang saya sampaikan. Aneuk muda nyan, na sidroe aneuk muda nyan jatah meuninggai, kalau bahasa tanyoe lagée nyoe. Nyoe kalau inoe sudah peugah, i Banda Aceh. Jatah aneuk muda nyan meuninggai di Labu Haji. Mako 8 jeuem teuk meunyoe tajak ngon honda, ngon moto. Ya kan? Di malaikat ka toe keuneuk ajai aneuk muda nyan meutrok teuk u Labu Haji, ban kalon bak teumpat meuninggai hana. Na jadeh kadang. Peucancel kadang oh. Nyoe hana. Geutanyong lé malaikat Izrail bak Allah Taala, "Ya Allah, nyoe nyang keuneuk maté nyoe hana, ya Allah. Apa hana jadeh, ya Allah?" Oh, kheun Allah Taala, jinoe jih deh di Banda Aceh. Di samping Nabi Sulaiman. Cuba kajak keudeh. Cuba tajak keudeh. Geujak ju. Trok keunan aneuk muda cit bak binéh Nabi Sulaiman. Teungoh teuduek binéh Nabi Sulaiman, seuleuet aneuk muda nyan. Aju trok ju malaikat maut dari jiôh kalon ka teuh aneuk muda nyan. Ma malaikat maut tukang kalon, "Ya Allah, ya Karim." Kalon aneuk muda nyan, "Ya Rasul, nyan soe ya Rasul nyang kalon-kalon ateueh lôn sabe-sabe Rasul, rasa-rasa putôh, bulée-bulée lôn tulông-tulông lôn putôh, soe ya Rasul?" Nabi Sulaiman pih timang cara jaweueb. Nyang keu nyan malaikat maut. Peubuet jih keunoe ya Rasul. Bak kuteupeue lom na jak cabot nyawöng kah, bak kuteupeue. Padahai kon peuék seumangat biu. Cabot nyawöng kah kadang. Nyoe nyawöng lôn awai bite lé nyawöng kah. Ni malaikat nyoe tukang. Tukang kalon malaikat maut. Tanyoe. Kalon lé teuntera mantong jo kalon. Dibri tong mata tanyoe, geunyoe teuôt nyoe. Hanjeuet tamumét lé. Inong-inong tanyoe gadôh rasa idéh takalon. Bék ngon teuntra, inong tanyoe di rumoh teungoh hilap ibri mata, seso muka tanyoe, pucat tanyoe. Tanyoe seubeutôi agama kon hak tameudakwa ngon inong. I kamoe ibu kon takot kamoe keu awak nyoe kon. Hana yo kamoe keu awak nyoe, peusigot labin habéh. Tapi kon nyan, kamoe lakoe nyoe mantong meunyoe teukeudi dakwa ngon awak nyoe biasa kamoe baper, bawa perasaan. Itu aja bedanya, ya kan? Kita kan bawa perasaan biasanya. Meunyoe kamoe pake ngon inong, walaupun makanan mangat bak warong that hana mangat kamoe pajoh. Kamoe ureuëng pidato, kamoe ureuëng dakwah, kalau lheueh mupake ngon inong, teutap lheueh peue-peue trok keunoe kamoe kheun. Nyan tanda dong ah. Nyoe lo kanji, meulolo kanji ju. Teubak kon peulaén, ureuëng ramé nyang deuh kon nyan, nini pelet nyang deuh. Ceudeh nyang deuh. Hana paih pikeran nyoe. Nyoe cit nyoe. Udah. Nah kan? Lagée nyan. Baper kami bawa perasaan. Coba tanyong bak lakoe-lakoe nyoe. Kamoe beuo kamoe dakwa ngon awak nyoe, nyan keuh bawa perasaan ah. Jieb kupi hana mangat, tapajoh bu hana mangat. Beda ngon inong. Inong makin teugai mupake ngon lakoe, makin le pajoh bu. Nyan teuma beda i. Maka cuba kalau inong-inong nyang teuga mupake, oh tumbon-tumbon awak ah. Makanya bapak-bapak ya inong pijuek-pijuek beuteuga mupake mangat tumbon yo sayang tanyoe. Mungkin teuga pijuek. Beda perasaan tanyoe. Walaupun seorang istri perempuan itu lemah lembut, tanyoe nyoe perkasa, kuat tanyoe agam. Tapi kalau di bidang nyoe bang, mau tidak mau, akui ataupun tidak, memang kalah kita dengan seorang perempuan adanya. Kalah tanyoe bang, baper tanyoe. Hari terakhir Tokopedia 44 Lebaran Elektro Sale. Check out sekarang sebelum kelewat. Ada diskon elektronik hingga 800 ribu, flash sale 44% dan gratis ongkir Rp 0. Yuk belanja sekarang. Kalah tanyoe bang, baper tanyoe, bawa perasaan. Hana mangat. Kon awak nyoe tong lôn lagée nyan cit. Amar nyoe. Amar nyoe. Awak nyoe ka meuhop nyan hana lé. Sapeue kon? Tawo peubuet nyan hana peue meuhop. Buet dah. Peue kon? Dah ya? Dua bakso. Jadi dipandang oleh malaikat. Keuneuk cabut nyawöng kah kadang. Ya Rasul, lôn han maté, ya Rasul. Mam nyoe han, han maté, mam nyoe ka trok watée maté, maté. Nyoe hana trok watée maté, hana maté, nyoe maté, maté, tak maté. Ya Rasul, jinoe yue intat lôn bak angén u labu haji siat. Siat teuk jeuet jinoe ya Rasul. Jeuet cit. Angén, na lôn tuan ya Rasulullah. Intat aneuk muda nyoe u labu haji siat. Jinoe ju, bubagaih trok biuk. Wut ié tangan, wut keudeh u labu haji. Malaikat cit ka teuduek ideh. Lagée nyan itron dari ateueh angén, ai nyoe kau. Inan geucabot lé malaikat kucupuk. Abéh. Inan geucabot. Mana Nabi Sulaiman jeuet peumeu'en-meu'en angén. Nyoe hana geujok bak tanyoe lé Allah Taala. Meunyoe geujok bak tanyoe carông peumeu'en angén, abéh gob. Nyang hana seunang tanyoe tahu ju angén. Angén dapu rumoh ih. Deh. Bak binéh krueng raya deh peuduek. Inong tanyoe meunyoe carông meu'en angén, hana seulamat tanyoe bang. Yakin keu awak nyoe. Ban agak-agak meulaén ipeukalon biôk lakoe, angén, nyoe ho lôn makcik, cik ah, u Thailand mé keu ni. Meutumpôk keu lambok Thailand ni deh. Makai geujok keulebihan oleh Allah bak ureuëng gleh-gleh até. Kon bak model-model tanyoe. Ha, model-model tanyoe. Tanyoe nyoe bang ijok inong, inong carông magun ka jeuet na. Bék lé tak peue lakée. Nah, ya. Osh, geukheun lé Nabi Nuh. Keu beudôh ngut meuguncang gunong. I gata hôi lôn Nuh? Peue? Kayée nyang na di Kufah ideh kamé keunoe siat. Kheun lé Ush watée nyan, "Soe gata Nuh kajak peurintah-peurintah lôn? Sudah sekian ribu tahun saya hidup, belum ada orang yang berani memerintahkan saya. Nyoe bée raya lôn. Peurintah Allah bak lôn. Geuyue gata lé Allah Taala, yue cok kayée lôn siat." Seungab Ush. Ban nyoe ngon Allah na bisa. Jeuet lôn cok Ush, tapi lôn na syarat jeuet. Peue syarat jih? Nyang peurtama Ush, boh makanan keu lôn beutroe lôn. Ambi nyan ureuëng, ya Allah ya Karim, seb seunaleh breuh. Han. Lheueh nyan, nyang keudua Ush, nyang keudua Nuh mita inong keu lôn. Meunyoe makanan nyoe hana meupikeran dak Nabi Nuh. Meunyoe bak inong agak meupikeran biu. Pat tamita inong nyang bée jih, ya Allah ya Karim. Bék ilée, oh, kutanyong bak Allah ilée. Ya Allah, item ôt ilakée syarat. Bu makanan beuna keu jih, kemudian yang kedua, inong beuna keu jih. Kiban ya Allah, peu-o ju noh. Peujeuet ju. Kheun lé Nabi Noh, jeuet. Nyan na geuteupeue peue eunteuk jeuet jih. Jeuet. Ka jeuet. Pat kayée nyan? Ideh di Kufah. Berangkat. Saboh riwayat peugah di Basrah. Berangkat ôt ke sana mengambil kayu. Di likot nyan Allah ilhamkan kepada Nabi Noh watée nyan kon geuyue peugot apam lhée boh, apam, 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 ah, apam. Kon na bak buleuen-buleuen Rajab ka na peugot apam nyan. Apam lagée nyan, na peugot apam lagée nyan lhée boh. Geuyue bak Rahmah. Rahmah nyoe meuleuntée daripada Nabi Noh, peurumoh Sam. Aneuk Nabi Noh lhée, Sam, Ham dan Yafus. Ha, lagée nyan jih. Ha kan? Na aneuk Nabi Noh ilée nyang lahé daripada Wal'ab bin Ajwil, peurumoh Nabi Noh nyang kedua, yang akhirnya masuk ke agama mereka dulu. Nyoe aneuk daripada Wal'ab tu, yaitu Kan'an dan Balus. Kan'an ngon Balus. Nyoe tamong bak agama balek, bak agama sot i, agama mak i. Nyang ka agama nyang cerita dalam Quran nyang Kan'an, mak aneuk daripada Balus, aneuk daripada Wal'ab, Wal'ab bin Ajwil. Lagée nyan. Binti Ajwil kon, binti Ajwil. Silap iu untuk. Adik, bak Rahmah yue peugot. Rahmah, na lôn tuan ayah, ka peugot apam lhée boh. Gét. Nyoe basa nyoe apam, ruti, ruti. Kon ruti cane, ruti. Di ka jeuet, peugot apam lhée boh ka jeuet. Kemudian nyoe nyang 40 droe bunoe geupakat lé Nabi Noh jak peuet gunong lagée nyang geuyue lé Allah Taala. Hoi. Kupi ka lheueh dari dalam nyoe. Geupeuet gunong, peuet gunong lagée beuntuk ureuëng inong. Geuyue tipék daging-daging bak gunong nyan lé Allah Taala. Ngon nyan keuh ternyata Allah kaburkan mata ôt seolah-olah gunong, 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 bang. Batée. Tapi bak mata ôt nyan. Eunteuk ka cerita. Nyoe na umu panyang tanyoe, beu-o cit tanyoe bidang nyan. Lagée nyan. Jih ôt nyan mita kayée weh. Peugah lé Nabi Noh, "Yang paling besar kayu yang menjulang tinggi itulah kayu kami, Aus." Oke, kheun lé ôt, beurangkat ôt keunan. Baik kalon nyang na bak kayée ciek teuôt isi bak inan. Toh nyang rayeuk bak kayée nyoe hana. Dah hana. Nyang na nyang keu teuôt isi bak nyoe kadang. Alah, nyoe nyang rayeuk nyoe ju tacok ilée. Nyang keu lagée nyoe ju imé. Slow dong. Nyang rak bi meuseugit am nyoe bebe nyan ureuëng. Trok keudeh bak Nabi Noh. Nyoe na. Oh, oh. Pak kupeuduek. Deh teuh bukét jih, teuh puncak gunong jih peuduek. Nabi Noh geuyue peuduek teuh puncak gunong ju. Bék enteuk lé peuduek inan peuék lam keudeh. Tahu keunan peuék. Na teuradu dah nyoe. Krim cit hana watée nyan. Oke, ipeuduek watée nyan, ipupah ju teumpat peuduek, ipupah, ipeulapang, ipeuduek. Ka lheueh ipeuduek inan, kayée ka lheueh kheun lé Nabi lé Aus. Ata lôn pat. Bu pat. Geupeuteubiet kheun lé Nabi Noh apam lhée boh. Nyoe makanan gata, Aus. Meuikem neuh, Aus. Lheueh ikem peue ipeugah bak Aus? Noh. I gata sidroe rasul, i gata sidroe nabi, tapi kau tak menepati janjimu. Peue janji lôn ngon gata, Aus? Janji gata tapeutroe lôn, nyoe keuh ngon nyoe kupeutroe kah. Meunyoe beh nyoe kapeutroe, bék lam pruet larueng gigoe lôn hasé. Geucok ruti lé Nabi Noh, nyoe peurintah Allah. Geucok ruti geupeuék dua, siblah. Apam siblah, geupeuék dua, "Bismillahirrahmanirrahim." Aus, nyoe tuléh, nyoe pajoh. Baca Bismillahirrahmanirrahim. Lagée nyan ipeuduek lé ôt lam babah baca bismillah, ruti meugumbong untuk ruti nyan, gumbong. Tingak awak tanyoe lagée pajoh beureuné sagée. Biôk tapajoh sitapoh, bub, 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 ikheun sui. Meuangén. Ikheun kan. Raya pruet ôt watée nyan. Saboh-saboh tapah ôt. Eup, ikheun tigo. Lagée nyan meugeureueup, ah. Rubah bak kayée. Geureueup ôt. Cok siblah Nabi Noh. Nyoe ôt siblah teuk. Amphon Noh, amphon han li. Siblah teuh adé. Dak, ka siblah teuh adé. Ka jeuet nyoe ka meumada, nyoe ka meumada, siblah ka meumada, lam nyoe ka meumada. Inong lôn pat. Inong kah ôt di likot gunong nyan, cit kana inong ipreh kah. Jadi diseulangi lé gunong, di likot gunong nyan keuh ipeuet. Ipeuet gunong nyan, ipeuet. Ôt biôk-biôk, iluem-iluem, biôk-biôk, lagée tanyoe cit. Iluem biôk-biôk. Biôk kalon. Bandika lôn ternyata ketika itu dengan kudrah dan iradah Allah, Allah nampakkan kepada Uus bahwa itu wanita benaran. Na idong Uus. Diteuraje papa bak kayèe ilét inoe. Ipike iplueng, mapa iplueng gunong. Oi, kira jih, meunyoe ureueng ka lam pikeran jih inong-inong, ternyata buta matanya daripada inong peukon inong. Maka ramé keu ureueng-ureueng jeuet keu LGBT. Ki, nyan kira i. Minta maaf ibu bapak ya. Lagèe nyan trok Uut bak gunong nyan, roh sperma Uut bak gunong nyan, ngon sperma Uut inilah menjadi Ya'juj dan Ma'juj. Ha, lagèe nyan. Itu satu riwayat lagèe nyan geupeugah. Meunyoe na riwayat laén, alhamdulillah. Nyan ék na ilée. Di ka kan? Mana inong? Jadi kon kana kayèe bunoe, plah ju, plah ju, plah ju, plah ju. Kemudian ka lheueh plah mandum 40 tahun bikin perahu. Lheueh bikin perahu 40 tahun, hana geutu'oh. Watèe nyan saboh riwayat peugah Allah geuyue peutron dada manok watèe nyan bak malaikat Jibril. Seperti dada ayam itu di surga, noh nyoe lagèe nyoe boh kapai noh. Dada manok apa lagèe kapai? Dada manok, cuman tamah iku, tamah nyoe geuboh keu watèe nyan kapai. Watèe nyan ibu bapak malaikat Jibril arsiteknya, Nabi Nuh dan para pengikutnya ketika itu bertukang meukeureuja-meukeureuja, yang pada akhirnya siaplah kapal Nabi Nuh dengan peuet boh tamèh yang terukir nama Umar, Utsman, Ali dan Abu Bakar. Nyoe perintah Allah. Nuh, tulis nama kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Umar, Utsman, Ali dan Abu Bakar. Keupeue nyan ya Rasulullah? Tak akan sempurna pelayaranmu kalau nama itu tak kau tulis di kapalmu. Maka trok jinoe bak ureueng peugöt kapai na ipeugöt ata nyan. Nyan, nyoe bak ureueng peugöt kapai dong ah. Dan nyoe nyang ék-ék kapai hana payah tapeugöt lé bak kapai gob. Tiep ék dong. Kecuali kapai-kapai na riblah jih kadang oh hana. Kapai-kapai mita eungkôt, kapai-kapai kayèe ya. Jadi ka, dah mau? Kon ka siap? Ka siap kapai. Kemudian Nabi Nuh ikut ketika itu minta izin kepada Allah jak melakukan haji ke Baitullah. Geuizinkan lé Allah Taala. Pengikut Nabi Nuh 40 inong, 40 agam tinggai tukang jaga kapai. Nyang banci keu Nabi Nuh watèe nyan saboh kota. Nyan lawan, han teuadé awak nyoe. Adi na nyang ék keudéh, itam lé awak nyoe, bèk peureuloh kapai kamoe, bèk peureuloh. Nyoe teuk meunyoe kah tam kong kapai reuloh, awak kah reuloh sigoe jeuet. Payah geusé awak nyoe ho laén. Kalon, meudoa-doa bak Allah supaya Nuh cepat kembali. Ipeuudép apui watèe nyan bak kapai Nabi Nuh, han item udép. Ipeuudép apui han item udép, minyeuk tanoh iroh jeuet keu ie. Sering-sering, sering-sering lôn lom. Sering-sering, sering-sering lôn lom. Ujong buet woe. Oh, teuga sihé Nuh ikeu ni. Padahai Allah yang menjaga. Hana iteupeue peugöt lé bang supaya kapai nyan bèk jadéh. Minta maaf kak, agak kuto bang kakak ibu tuan ban bandum. Ijak tuh. Ék keunan. Pengumuman watèe nyan kicik. Kicik pengumuman, kon kicik inoe, kicik inan. Pengumuman bandum bak ureueng gampông soe nyang sakét pruet bèk WC rumoh, i-WC keudéh peuék. Tapeusigoe ju idéh. Artinya ureueng gampông cit taat that, patéh dai, diék keudéh mandum. Ék-ék siuroe, dua uroe, lhèe uroe, na nyang pajoh boh puték nyan, tong pajoh mangat le teubiet. Na nyang pokok macam-macam model inan. Awak umat Nabi Nuh cuman meunengok putus harapan, "Ya Allah, hana harapan lé kamoe seulamat." Rab peunoh. Rab peunoh duek na ramé. Di gampông nyan na sidroe ureueng, minta maaf, minta maaf, minta maaf, ka membuka aib. Tapi nyoe sejarah nyan mantong muka. Na ureueng buta sidroe, hana deuh keumalon. Gobnyan pih reuncana keunan cit. Ka lagèe nyan, lagèe nyan cit reuncana. Mangkon ah ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Meunyoe inoe nyang mangat kok, ah, ma, oh, ya lagèe nyan kan. Tapi nyan, igoe nyan buta. Ilakèe jak ngon gob, gob hai teumé. Kamé lôn, kamé lôn, lôn, oh, cit inan sigoe ikeu ni. Hana soe teumé. Yang pada akhirnya geucok tungkat geujak biôk-biôk, geujak biôk, kon ka lapang jalan ka ramé ureueng jak. Geujak trok akhirnya bak kapai Nabi Nuh. Geuék biôk-biôk, geuék biôk-biôk watèe teungoh, minta maaf, geusuet siluweue teungoh geutunggeng inan, meusireuk. Gulubum keudéh. Lah ma una ilaha illallah. Meunyoe taingat luwat tanyoe, meulapuah-lapuah ilah nyan nyoe. I meulangu hana ituho, hana ituho. I meulangu akhé jih teumat binéh kapai. Roh itarek napah watèe. Lagèe nyan dikalon watèe ka teubuka mata deuh ikalon langèt. Puléh buta mata. Nyang kon nyan lé teuingat ha, ka deuh lôn kalon oh. Nyan teuingat di. Lagèe nyan deuh keumalon, na iteumeusoe ilu. Jiplueng u gampông jak peugah, kira jih nyang lam kapai Nabi Nuh jeuet keu ubat. Lôn mantong nyang rhot keunong puléh. Awaknyoe hana peucaya, akhé jih kan jak tes. Ureueng lumpuh icok biôh isilik puléh. Ureueng kalu, ureueng bisu hana jeuet peugah haba, cilét lidah peuduek biôh inan. Bisa peugah haba, nyoe dub geupeugöt lé Allah Taala. Bèk lalée watée nyan, bang. Ayo, ureueng gampông watée nyan, meu-ém pageue kapai Nabi Nuh han jitamong lé ureueng laén. Cok ubat inan, meujeureugen-jeureugen cok ubat. Peubloe lam pluek aqua binéh jalan, 5.000, 5.000. Oh, ya Allah, ya Karim. He kan? Na nyang peuék drom keudeh, na nyang peuék jeureugen, na nyang peuék tima, cok mandum-mandum. Kemudian pakai ekspor, pakai impor-impor cit. Ya kan? Dari tetangga sebelah sudah mendengar bahwa itu menjadi obat. Bèk lalée teuma awak jak keunoe, meuagen teuma inan lom. Agen, agen, agen ubat nyan. Akhirnya ibu bapak yo, tak sampai berselang 3 bulan ketika itu bersih, glé. Ternyata peminat masih ada. Gohlom habéh puléh peunyakét padahai, tapi ubat ka habéh. Akhirnya cok keusimpulan ureueng gampông, jak rhah kapai Nabi Nuh. Ie nyan mantong cok. Cok sikat rhah, cok ie nyan teun peusoe. Pokok jih nyan tong asai ka na abée tong. Glé bersih. Awak umat Nabi Nuh kan, hana beurani cok nyang keu ubat. Nyoe tacok tu tahap tamé tanyoe ngon awak. Nyoe hana tacok tanyoe ureueng mati cit. Memang untung. Nyoe ka biasa ka lagèe nyan. Akhé jih ibu bapak, sabar-sabarlah umat Nabi Nuh. Ternyata Allah yang menolong mereka ketika itu. Nyoe pun melalui pertolongan Allah. Cuma geupeuduek lé Allah santiang biôh bak dabeuh nyan. Jadi ka, woe Nabi Nuh meungadu umat Nabi Nuh, "Ya Rasul, meunyoe seandai jih keu ya Rasul kon hana geutulông lé Allah, hana leupah tajak ya Rasul." Pakon? Unoh. Pul. Bée meuhapak bak saboh alam. Mandum keudeh ék meutalo awak. Jadi, alhamdulillah, peue nyang na itoh lé awak jeuet keu ubat ka habéh ikot lom. Jadi jinoe kiban? Bersih. Hana lé, hana lé. Glé. Oh, glé, glé. Oh, nyoe ka teulat, oh. Kan? Glé, glé. Oi, pada akhirnya ibu bapak, bertepatan bak watée nyan, keuneuk geupeutron banjir lé Allah Taala, nyoe banjir laknat, ternyata bukan banjir musibah. Ya. Geukheun lé Allah Taala watée nyan bak Nabi Nuh, "Nuh, pertama sekali tanda banjir akan datang kepadamu dan umatmu, Nuh, nyoe phon diteubiet ie rot seulungkée rahmah." Ingat boh, rot seulungkée rahmah. Peugah bak rahmah, kalau ka mulai diteubiet ie rot seulungkée rahmah, yue meulapor bak gata, peuék bandum pasukan dan umat-umat gata lam kapai. Gét, ya Allah. Bak saboh masa ibu bapak lôn tuan ban bandum, rahmah teungoh geutagun ruti watée nyan, diteubiet meubok-bok ie rot seulungkée, geulapor bak ayah, "Ayah, ka diteubiet ie rot seulungkée." "Neuk, bék kajak cok lé ruti meutuwah, beurangkat kah lam kapai." Dong Nabi Nuh bak kapai watée nyan, kemudian boh peungumuman kepada umat ulôn ban bandum, laknat Allah sudah mulai sampai, maka mandum awaknyoe tamong dalam kapai. Watée nyan ibu tamong lam kapai, hana bumoe nyang digilo lé manusia keucuali jeuet keu mata ie watée nyan. Peue bala lagée nyan? Peue ujian? Soe mantong nyang plueng nyang gilo tanoh, ilikot digilo nyan teutap iteubiet ie. Dari langét itron ie, dari lam bumoe ipeuteubiet ie. Tamong mandum sipasang-sipasang sapeue, kemudian makhluk-makhluk nyang po-po tamong mandum, teumasuk Iblih, bang. Itakot tinggai di luwa ibu, itamong u dalam. Iblih itakot. Iblih. Kau ureueng takot-takot gak, bang? Tapi watée nyan jih itakot. Itakot. Ayo. Nyang keuneulheueh ék watée nyan dalam kapai Nabi Nuh hai kon nyan keuleudai. Turi keuleudai, keuleudai, keuleudai. Ai keuleudai ha. Angkeu keuleudai. Di Arab ideh na, lôn hantom kukalon cit lom. Pingoh ka takalon, meunyoe leupah tanyoe u Arab. Nah, ya. Keuleudai. Pakon teulat itamong? Karena imat ikui lé Iblih. Hut, ikut. Ditarik di dalam. Keuleudai rak imo, na rak imo keuleudai. Rak imo keuleudai, tapi keutakot hana leupah ék. Iék lé watée itarék lé bèk kuut, ikheun ni, itarék, itarék lé, ya Allah, Tuhan hana seulamat lôn kadang, ya Allah, Tuhan hana seulamat lôn kadang, ikheun ni. Rak-rak trok pintoe itarék lé Iblih dari bak geuhnyan meupeue-peue keudeh u yup lom. Kheun lé Nabi Nuh dari ateueh, "Keuleudai 'oh ka ék pran?" "'Oh ku ék ya Rasulullah, tapi meusireuk sabe." Kheun, "Ék lom, sireuk lé lom, itarek lom, meusireuk lé lom." Lakée buet kheun lé Nabi Nuh, "Ya mal'un, wahai yang terkutuk, masuk ke dalam." Watée geupeugah lé Nabi Nuh yang terkutuk, geupeuleueh. Ipeuleueh lé Iblih iku keuleudai. Leupah keuleudai, ngon Iblih u dalam. Tôp pintoe lé Nabi Nuh, lé masyarakat watée nyan. Jadi ka lé umat Nabi Nuh, Nabi Nuh ka jak kontrol umat, jak kontrol watée binatang uyueb. Trok uyueb geukalon lé, bak sagoe ka na Iblih nan teuduek, Iblih brek-brek keu mata Iblih na. Kheun lé Nabi Nuh, "Kah Blih?" Ho. Teubiet. "Ya Rasul, bék yue teubiet lôn uroe nyoe." "Soe peuidin kah tamong keunoe?" "Keu Rasul yue bunoe." Watée tamong keuleudai nyoe, "Ya mal'un, hai terkutuk, tamong lam donya hana nyang terkutuk seulaén lôn. Mangkai lôn kutamong keunoe." Iblih teubiet. "Rasul, peuidin lôn duek inoe ya Rasulullah. Lôn takot meunyoe lôn di luwa han seulamat. Nyoe banjir, nyoe banjir laknat. Ureuëng-ureuëng nyang mungkar keupada gata akan habéh hana sisa uroe nyoe. Peuidin lôn tinggai inoe ya Rasul, peuidin lôn." Kheun Nabi Nuh, "Jeuet, tapi bak karu-karu awak nyoe, bô. Kah burék akai kah, bô. Nyoe bék ka daya-daya awak nyoe." "Hana, ya Rasul. Seulama banjir nyoe Rasul kon cuti lôn. Cuti, cuti." Iblih, ngon Iblih dah meujanji. Kon 17 boh ikui. Ya kan? Kon na ngon-ngon tanyoe singoh beungoh kubayeue, singoh kubayeue, teutap kubayeue, singoh kubayeue. Tajak singoh meuna tan di rumoh. Iblih nyang lagée nyan. Hana, i karu cit, i ganggu cit. Hana trép lam kapai ka meulangu-langu, ka mulai meu'èh jih. Nyang phon ganggu asèe lé. Ka lheueh geupeuingat lé Nabi Nuh nyoe awak kah bék toh-toh aneuk boh. Nyoe kapai ubit. Meunyoe awak nyoe toh aneuk enteuk sineuk-neuk sapo enteuk meutamah dua kali lipat. Meutamah dua kali lipat han seulamat tanyoe, nyoe banjir trép. Aku binatang laén teun-teun toh, hana aneuk-aneuk. Asèe. Asèe ya keu. Kheun lé Iblih bak asèe aju, ikheun ni. Na teupeue lam seupôt, na teugogo, ikheun. Maka lam seupôt, nyang keu lagée asèe ya. Ikheun nyan. Maka tanyoe bang watée lam seupôt na dua-dua ngon inong aju bang beureuti bang, oh lagée asèe nyoe. Iblih cit aju, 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 ikheun aju. Sebab nyang phon didaya lé Iblih untuk lagée nyan asèe. Nyoe ka lôn peugah keu awak nyoe. Peue lôn peugah keu awak nyoe, na keu awak nyoe. Koi lagée nyan keu ilée. Tu bék nyoe peuék bak TikTok tu, lôn cit anco tu. Oh, awak nyoe cit awak galak dak awak nyoe. Meukai peugah keu lôn lé peue-peue tu kem keu awak nyoe. Syam awak nyoe. Dah lah ya, ka nyan. Biu tu oh. Mau minyak tu, entah woe ju. Tu banjir tu, woe tanyoe. Nyoe teungoh banjir. Dah. Toh no. Asèe no kan? Asèe. Padit-padit goe peubuet lé asèe watée nyan ikadu lé mi, ikadu lé mi bak Nabi Nuh. Tapi asèe han itém mengakui. Maté han itém mengaku. Telepon ipeugah lé asèe, "Ya Rasulullah, ji asèe ka imubuet." Hui asèe, "Oh, oh, ya. Oh kah? Bak beudôh lôn aneh." Tahu lôn. "Ék mungkin lôn ya Rasulullah, cuba Rasul kalon lôn. Cuba Rasul kalon lôn. Ék mungkin lôn tukang peubuet lagée nyoe keuadaan wajah lôn?" Ikheun asèe. Asèe, carông that drama asèe. Ya kan? Watée keunong keuneuk daging ai sadeue, keukeuang ai jilek lidah sigogo, weueh takalon. Lagée nyoe keuadaan lôn Rasul, ék mungkin nyan lôn peubuet ya Rasul. Padahai ka lhée goe, dabeue nyan. Dah nyoe, kon nyan peureulée tanyoe. Dah nyoe. Beulangu, langu, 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 sehingga 6 buleuen ibu bapak, 3 buleuen dalam kapai watée nyan. Ma binatang kon hana dupak WC. WC binatang kon pat galak até. Akhé gajah akhé inan lam kapai ju, itoh ju bak meurumpok nan, kadang hana iteupeue, hana iteupeue nyan, meumeuruwa yum, meunyoe paih nyan ka keuh meutanom meuruwa nyan, meutanom. 6 buleuen, ha, lam kapai. Miet. Akhé jih ibu bapak meungadu binatang nyang na i barôh bak Rasul Nabi Nuh. "Ya Rasul, iyup ideh ya Rasul anco dak ka. Tatarek napah seungkak dada nyoe. Tapeuleueh napah, alahu, cit ka han ék tateun lé, meutamon." Ban geucék lé Nabi Nuh, "Mak, ka peunoh." Mai binatang ni na. Gajah, wék-wék iku, wék-wék iku gulubum lé sikrek ibu duek inan. Rayeuk. Akhé jih buet bapak geutron keu Nabi Nuh. Nabi Nuh meulakée bak Allah Taala, bak watée nyan Allah geukheun bak Nabi Nuh, nyang hana lam kapai Nabi Nuh watée nyan seulak nyan na mandum. Nyang hana lam kapai Nabi Nuh bui ngon tikoh. Nyan nyang hana. Man pané cit bui ngon tikoh han teungku, eunteuk tapike ya. Pokok jih na ilée. Ya Allah, nyoe ibu ka peunoh mandum, ya Allah, awak nyoe ka meungeuluh kiban cara, ya Allah. Kheun lé Allah Taala, "Noh, turun kau ke bawah, pegang ekor gajah." Imat iku gajah. Lagée nyan imat iku gajah, lagée nyoe imat iku gajah. Lagée nyoe. Imat lagée nyoe. Lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Manyang, manyang gajah, manyang lagée nyoe. Lagée nyoe. Ka lheueh lôn mat, ya Allah, sumput u baroh. Geusumput u baroh lagée nyoe. Ngon izin Allah, geulubum, geusumput. Lagée nyan geusumput rot bui dua boh. Geulubub, geulubub, geutumbon-tumbon bui. Rot iku gajah, ha, rot bui. Keujot cit Nabi Nuh, laén dak binatang hantom takalon. Bui, bui. Mak, di bui nyan ban rot na idong, dipajoh, minta maaf, najis, mandum meucupak-cupak babah ipajoh. Papuk-papuk, makanya adik-adik lôn pajoh bui meucupak-cupak. Sebab nyang meucupak dua. Meunyoe kon bui, Ilôn hana lôn keunyang. Nyoe, nyoe. Pajoh ju meucupak-cupak, ipajoh, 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 pajoh ju. Na padit uroe ipajoh karak gleh, karak gleh. Oh, teugai seumajoh. Rab gleh. Teungoh dipajoh ibu bapak na saboh sagoe teungoh ipajoh. Aléh sopo mungken santiang tak bée. Dipeutoe idong bui, beureusen bui. Bui beureusen. Kuteupinyah ikheun sigoe. Lagée nyan beureusen diteubiet keu rot idong bui tikoh dua boh. Inan keu phon tikoh, maka tikoh rak sama lagée bui, seubab tikoh dari bui. Na padeh? Ujoe drop bui, drop tikoh mat lagée nyoe. Ha, ujoe. Ujoe tes. Oh, rak sama? Ujoe tes. Sebab pakon rak sama? Tikoh dari bui. Bui, bui dari iku gajah. Iku gajah, iku gajah ka pasti dari gajah, hana mungkin dari rimuang. Sebab iku peunan iku gajah. Iku gajah dari gajah. Gajah, gajah dari nek gajah. Mak gajah, mak gajah dari nek gajah, nek gajah dari nek gajah lom. Nek gajah dari nek gajah lom, nek gajah dari nek gajah lom, nek gajah dari, pokok i dari gajah aku ilée. Jadi tikoh nyoe kong ka. Dikurek bintih kapai nyan, jih kirai pengkhianat cit kana jih. Walaupun hana laba keu jih, nyang pokok jih gob bri nyan cit na jih ha. Kon lam kawan binatang mantong. Lam kawan tanyoe manusia cit na jih. Ijih laba keu jih cit hana, pokok i gob nan di nyan ka jeuet dah. Pengkhianat. Ikurek bintih lagu nyoe, ikurek bintih lagu nyoe, ikurek. Tikoh nyang meunoe, ikurek lagu nyoe, ikurek lagu nyoe. Cit gatai dong gigoe. Ka busut kapai meulapor bak Nabi Nuh, "Ya Rasulullah, tikoh ya Rasulullah." Tikoh peue? Tikoh. Pakon tikoh? Ikurek bintih. Binatang peue teuma kurek-kurek bintih ha? Engkeu tikoh. Bui beureusen teubiet jih. Kurek-kurek. Nabi Nuh kon turi mandum keu binatang watée nyan. Kucing! Nyoe kamoe ya Rasulullah. Pakat inong kah? Tikoh urusan kah? Gét ya Rasulullah. Ilét tikoh lé mi watée nyan hai teumeutarek napah tikoh. Disebeng timi pih hana idong. Tuhan bi teuma keukuatan mi watée nyan. Sebeng-sebeng tikoh lagée nyan iteumé tikoh iteugon bak aleue ngon blah wie, iteupuek ngon blah neuen. Pinyang, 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 tam keunoe tikoh. Hana utak kah? Kah pike meunyoe beusok kapai tamong ikah dong maté ngon kamoe keumah ka teupeugah. Binyang ai peuduek. Iji buet sipupu buet tapeubuet payah ka pike ilée dam ikheun tikoh. Mulai dari sinoe keu tikoh nyan, tikoh nyan musoh ngon mi. Mi muayang tikoh nyawöng bak ujong idong. Mi hantom talo ngon tikoh, teutap talo tikoh. Nyang na talo mi ngon tikoh nyang keuh bak filem Tom and Jerry. Nyang keuh inan, nyan jra dak tikoh peulaku lé mi. Oh, jra. Ya kan? Teusuet-teusuet mata mi peulaku tikoh. Tapi nyang keuh filem, tanyoe ék tanonton, dub tateupeue peungeut tanonton. Tateupeue peungeut tanyoe hana mungkin. Benan tikoh, benyan mi. Tapi ék cit, aneuk tanyoe nyan cit tajok, ka kalon, ka kalon, ka kalon lé. Peue awak nyoe ilée? Alah Nabi uteuk. Nyoe cerita-cerita dong. Ni keu pelajaran-pelajaran anak kan ya. Jadi kai ibu bapak ya. Jadi nyoe peue meunoe? Alah, tapeugah ju banjir ka habéh, 6 buleuen lam kapai watée nyan, Allah utuslah ketika itu, Allah geuutus keu watée nyan Marapati untuk kalon u luwa, yang akhirnya ibu bapak dong keu Marapati watée nyan seuteuntang pada teumpat Ka'bah sekarang. Leuhop watée nyan mirah kakak ibu, mirah ngon darah. Leuhop. Watée nyan dong keu Marapati, jab keu gaki Marapati ditamong dalam leuhop nyan ék teuôt. Mirah leuhop, woe bak Nabi Allah Nuh. "Nuh, ya Rasulullah, lagée nyoe ka keuadaan di luwa." Inoe geuteupeue lé Nabi Nuh bahwa banjir ka trôh tinggai leuhop. Geumeudoa keu watée nyan Nabi Nuh bak Allah, "Ya Allah, jadikanlah leuhop bak gaki Marapati nyoe, ya Allah, sebagai tanda bahwa dia pernah membantu Rasul-Mu, pernah geubantu Nabi gata, ya Allah, ya Tuhanku." Maka leuhop nyang mirah nyan beurubah jeuet keu gaki Marapati. Maka gaki Marapati nyan mirah, bang. Kakak ibu, mirah gaki Marapati. Ha, lagée nyan. Ha, kalau na Marapati gaki itam nyan laén na. Sebab dasar Marapati tak mirah. Ha, lagée nyan. Jadi geumeudoa lom Nabi Nuh watée nyan, "Ya Allah, ya Tuhanku, jadikanlah merpati ini binatang yang paling disayang oleh manusia. Neupeujeuet Marapati nyoe beuleu keuturonan jih lam donya, ya Allah." Maka Marapati sayang tanyoe. Sayang tanyoe keu Marapati hana meusampe, bang. Dak banci tanyoe hana meujan ngon Marapati. Pakon? Takeuneuk mat han tateumé, takeuneuk peujiôh jih diputô. Jinak-jinak merpati. Nah, nyan. Dekat kita dia lari. Nah, nah, iputôh tanyoe keu nyan. Ampun, iputôh tanyoe, tadrop han tateumé nyang keu Marapati. Kemudian tapeugoe umpung lagak-lagak, lagak ramé Marapati. Daerah tanyoe nyang kureueng Marapati, sabab ureueng iteumé Marapati, Marapati pajoh hireuen tanyoe. Marapati, Marapati si. Mah hanjeuet teungku, kon hanjeuet, bék keutrok bak Marapati that. Hana teuma bui kheun bak aneuk, ka trok Marapati dua boh kheun. Tacroh nyan tu. Kan laén-laén keu. Ya kan? Daerah-daerah Arab nyan peugah lewat nyoe le Marapati kheun. Nah, tanyoe hawa kalau Marapati. Cim gereja le. Nah ya, tawoe bak sot lom. Kemudian turunlah ketika itu Nabi Nuh, geubuka pintu. Lagée nyan geubuka pintu, kon na mata uroe. Jih 6 buleuen ka 5 buleuen leubeh kureueng lam seupôt. Meunan tateubiet mata uroe deuh, meusalala deuh mandum. Seulala. Bahasa Indonesia seulala apa? Nyang keu, salala keu. Sing dong. Ka hana ijih peuke mata gob lom. Ijih ka hana tateupeue tanyoe tadeungon dong. Yo, yo, yo. Mengadu awaknyan mandum bak Nabi Nuh, "Ya Rasulullah, kami tak bisa menengok alam, ya Rasulullah. Mata kami seperti buta." Oh, tanyong. Nabi Nuh hana cit bisa keumalon. Tangannya geumeudoa, "Ya Allah, bagaimana caranya, ya Allah, ya Tuhanku?" Sebab nabi-nabi dilée ibu bapak mengadu tetap bak Allah Taala, hana bak ureueng laén. Beliau wakil daripada Allah, utusan daripada Allah. Watée nyan kheun keu lé Allah Taala, "Boh ceulak." Maka geuyue boh keu ceulak pakai kayu ismit. Maka tanyoe bang, rot dalil nyoe bang, nyoe rot cerita nyoe, tafaul keunoe. Jeuet tanyoe boh ceulak bak uroe Asyura. Keupeue? Agar terang penglihatan mata kita. Tapi boh ceulak jih kon inoe. Inoe, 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 inoe. Nyang peue na lagée awak nyoe boh-boh inoe, apa nan ya? Asedo, peue nan ni? Pokoknya nyang keu nyan. Buka keunoe. Hai nan. Lagée nyan jih. Pakai kayu ismit. Kayu ismit apa teungku? Kayu ceulak nyang na di Arab. Mang kamoe hana teungku, peugét adang-adang ah. Laén pih hana. Meunyoe na kayu ismit, kayu ismit ah. Nah ya. Ka nyan. Kemudian baru geupeusapat watée nyan. Watée tron nyan keu geupeurintahkan lé Nabi Nuh. Nyan bak uroe Asyura. Geupeurintahkan lé Nabi Nuh manusia watée nyan, "Wahai umat-umat lôn ban bandum, nyoe awak nyoe makanan awak nyoe, mé keunoe mandum, mé keunoe mandum, mé keunoe mandum. Tamasak sama-sama." Umat Nabi Nuh nyoe keu nyoe geujok lé Allah Taala biu ibu bapak, hana kikir kepada harta. Semua milik mereka dikumpulkan dengan Nabi Nuh. Hana nyang menyimpan. Hana teuingat, "Ih, nyoe trok nyoe kusimpan keunan mandum, malam tu peureumah kupajoh lôn ngon aneuk lôn." Hana. Tapajoh sama-sama, enteuk sama-sama tateun. Nyoe na sama tapajoh, hana sama-sama tateun. Nyan sifeuet nyang geutitip bak umat Nabi Nuh lé Allah Taala watée nyan. Tapi sayang, umat Nabi Nuh tak bertahan lama. Beberapa hari setelah selangnya banjir berhenti, umat Nabi Nuh meuninggai mandum watée nyan, geutinggai keu Nabi Nuh ngon keuluwarga Nabi Nuh. Sapat, sapat, sapat mandum. Luput sapat, kalon Nabi Nuh biu, nyoe nyang preh ramé. Gajah teuradé keu ikalon, ik na kadang oh peuhane, peuhane. Meuruwa lagèe nyan cit lôn kalon. Preh, malaén peue tapajoh watèe nyan. Ya Allah, ya Karim, leuhok ban saboh alam, ah. Bak watèe nyoe keu ibu bapak tuan ban bandum diperintahkan lé Nabi Nuh kalon lagèe nyoe, bandum uroe nyoe manusia, binatang puasa. Nyoe keuh nyoe puasa phôn lam donya setelah banjir bandang. Puasa mandum. Uleue lan nyang meuagak-agak meukarab nyoe. Keu lé uleue lan kamoe binatang puasa cit. Puasa. Puasa, puasa keuh, puasa keuh. Meukarab dak uleue lan puasa. Lheueh geuwot kanji lé Nabi Nuh, kanji Asyura nyan, ibu bapak, saboh riwayat peugah, na pendapat ulama peugah 40 macam kacang-kacangan. Na nyang peugah tujoh macam. Na nyang peugah tujoh, na nyang peugah 40. Meutanyoe nyang toh tacok teungku, tacok bandua ju keudeh. Bandua beutôi, tanyoe pih hana inan watèe nyan. Meunyoe na tanyoe mangat tabileueng. Tanyoe bèk jahé, jahé murakab, ata gob han tapatéh, tanyoe tan. Cok bandua ju keudeh. Peugah tujoh piôh, nyang 40 piôh. Di ka, geuaduk. Lheueh geuaduk geupinah lé Nabi Nuh, untuk leupi pajoh. Lheueh meubuka puasa, uleue lan. Uleue lan han jeuet deuk kira, keunoe lambung uleue lan, ah. Lambung, balek-balek uleue lan. Poh 10 beungoh ka itanyong bak Nabi Nuh. "Ya Rasul, trép mantong meubuka, ya Rasul." Nyan pat mata uroe mantong. Gohlom keudeh lom. Peugah lé Nabi Nuh, ka ilôk mata uroe blah deh enteuk baru jeuet muka. Mak trép dak goh mantong, oh. Poh 4 itanyong lé lom, ka leumoh uleue lan. Han jeuet imumèt lé, kira meunyoe deuk keunoe lambung, oh, brat. Maka nyang puasa-puasa, hana-hana puasa, nyang keu lagèe uleue lan na kadang, ah. Ya kan? Lagèe nyan meubuka puasa uleue lan na ék ijak lom teumpat meubuka, ék ijak lé. Teuadé keu laleuh hom, ah. Ya, intat keunan. Hana ék ijak lé kanji. Tapi walau lagèe nyan, bang, uleue lan watèe nyan trok puasa. Uleue lan, binatang trok puasa watèe nyan. Tanyoe buleuen Ramadhan, ureueng manusia hana trok puasa, mangkon leubeh uleue lan ngon tanyoe. Makajih nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum nyoe buleuen Ramadhan ukeue nyoe singoh puasa beupeunoh. Meunyoe teukeudi rak-rak tameubuka, beuteuingat tanyoe gèt ma uleue lan ngon lôn gèt bèk, lagèe nyan. Beuteuingat tanyoe keunan. Ibu bapak tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, berbukalah puasa ketika itu sama-sama di sana, makan keu kanji Asyura. Nyoe nyang geupeugot lé nèk-nèk tanyoe dilèe. Puasa tanyoe di hari Asyura, 10 Muharram. Kemudian kita berbuka sama-sama di masjid ketika itu ngon kanji Asyura. Ibu bapak tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah